Guð gefi ykkur allan góðan dag. Ég ætla að lesa hérna úr 27. Davíðssálmi. Drottin er ljós mitt á fulltingi, hvern ætti ég að óttast? Drottin er vígi lífs míns, hvern ætti ég að hræðast? Þegar illvirkjar þrengja að mér til þess að gleypa mig, verða það andstæðingar mínir og óvinir sem hrasa og falla. Þó að her setjist mig óttast hjarta mitt ekki, þó að stríð brjótist út gegn mér ég samt öruggur. Heyr drottin ég hrópa hátt, ver mér náðugur og bænheyr mig. Já, vona á drottin, ver öruggur og hugrakkur, vona á drottin. Og við skulum biðja. Verkin mín drottin þóknist þér, þau láttu allvel takast mér, ávaxta söm sé iðjan mín, yfir mér vaki blessun þín. Já, drottin Guð, við felum þér kirkjuþingsfundinn sem í hönd fer. Biðjum þig að vera með okkur og gefa við allar ákvarðanir sem hér eru teknar séu samkvæmt þínum vilja og okkur til blessunar og kirkjunu okkar. Já, drottin, við felum þér þennan dag og okkur öll sem okkur eru kær og biðjum fyrir þeim sem eru veik, þarnast styrks, eru kvíðin, þarnast hugrekkis. Já, drottin, við biðjum þig að vera með þeim öllum sem og okkur hér í dag og felum þér allt okkar ráð og dáð í bæninni sem þú kenndir og við biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð, fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn, dýrðin, að eilífu. Amen. Drottin, blessa oss í dag og alla daga í Jesú nafni. Amen. Bara segja, ég heyri mjög illa, ég veit ekki, mjög lágt. Ekki nógu vel. Hermann, það heyrist ekki nógu vel. Það heyrist prýðilega, sko. Ertu búin að hækka? Já, það heyrist prýðilega. Ertu búin að hækka þinni vel, Kolbrún? Ég er með allt í botni, sko, ég veit ekki. Já. Ok. Ég ætla að biðja ykkur að hafa þögnina. Kirkjuþing 2020 er framhaldið, 7. fundur er settur. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin á þennan óvenjulega kirkjuþingsfund, þar sem við erum bara örfá hér í Katrínartúni en þið hinum allt land á skjánum. Gott að sjá ykkur öll og vona að á þinginu í massa þá getum við nú hist. En þá er fyrir tekið fyrsta mál á dagskrá, það er annað mál, það er síðari umræða, það er skýrsla fjármál þjóðkirkjunnar, biskupsstofu frá fjárhagsnefnd og framsögumaður er Svana Helen Björnsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við skýrslu fjármál þjóðkirkjunnar biskupsstofu, þingskjal 69. Málinu var vísað til allra nefnda en fjárhagsnefnd hefur forræði á því. Fjárhagsnefnd hefur farið yfir endurskoðaða ársreikninga jöfnunarsjóðs sókna fyrir árin 2018 og 2019, endurskoðaðan ársreikning kirkjumálasjóðs fyrir árið 2018, endurskoðaðan ársreikning kristnisjóðs fyrir árið 2019 og ársreikning þjóðkirkjunnar 06-701 fyrir árið 2019 frá fjársýslu ríkisins eins og hann er birtur í ríkisreikningi. Fjárhagsnefnd hefur einnig farið yfir fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar biskupsstofu fyrir árið 2021. Fjárhagsnefnd bendir á að brýnt er að ná jafnvægi í fjármálum þjóðkirkjunnar. Nefndin telur að óhjákvæmilegt sé
að því markmiði verði náð á næstu 3 árum eins og stefnt að í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun. Er því beint til biskups, biskupsstofu, kirkjuráðs og annarra þeirra aðila sem að starfi kirkjunnar koma að byrja þegar að vinna að því að ná þeim hagræðingarmarkmiðum sem þar eru sett fram. Fjárhagsnefnd leggur til að kirkjuþing 2020 til 2021 samþykki ofangreinda ársreikninga og fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar vegna ársins 2021 með þingsályktun á sérstöku þingskjali. Og undir þetta ritar öll fjárhagsnefnd nema hvað Þorkell Heiðarsson var fjarverandi. Og þingsályktunin er á þingskjali 70 og þar kemur fram að kirkjuþing árið 2020 til 2021 samþykki endurskoðaða eftirfarandi ársreikninga, ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2018, ársreikning Kristnisjóðs fyrir 2018, ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2019 og Kristnisjóðs 2019 og Jöfnunarsjóðs 2019. Og svo er það fjárhagsáætlun. Hefur þú lokið máli þínu, Svanna Helena? Já, ég hef lokið máli mínu og nú mjúta ég mig, takk. Já, þá gef ég orðið laust. Einhver sem vill taka til máls? Það ætti að koma, hefur enginn hvað, ég sé ykkur ekki sko öll. Þið getið sett inn á tjatt ef þið viljið taka til máls. Þá bara er síðari umræðu lokið og gengið verður til atkvæða. Þetta er ástækur kirkjunum sjóðs 2018 og Jöfnunarsjóðs 2018 sem vantaði sko. Já. Það var Jöfnunarsjóð 2018 og 2019. Já. Þú getur líka sko lesið þetta bara hér. Já, ég bara gerir það. Það er smá tæknilegir örðuleikar hérna. Heyrið þið ekki? Það heyrist nefnilega ekki nógu vel. Ég þurfum aðeins bara að hengra við. Getur hækkað eitthvað í? Já, ég veit það. Þau heyri ekki saman. Já, einmitt. Heyrðist illa í mér? Ég heyrði vel í þér, en þau sem er hérna fyrir aftan heyrðu ekki alveg nógu vel. Ég heyrði vel, mjög vel. Já. Þetta heyrist vel hérna fyrir norðan. Það heyrist vel norður, já. Og sama hingað austur alla leið, ekki síðra. Og á Kjalarnesinu. Austurbænum. Já, heyrist vel á Ísafirði. Já. Og heyrist ofvel í Reykholt. Það heyrist vel að Suðurlandinu, það heyrist sko lélegra í ykkur þarna biskupsstofu. Það heyrist ver í okkur hérna. Já, ábyrjandi ver. Já. Já, það er einmitt máli. Það heyrðist illa í biskup og þér Drífa, en ég heyrði mjög vel í Svönu. Heyrður illa í mér núna? Já, þú ert frekar langt í burtu, já, miðað við Svönu áðan til dæmis. Já, það er nefnilega það. Helma, það heyrist ekki nógu vel. Og ég heyrði eiginlega ekkert í biskupnum fyrst, því að hún var mjög, mjög langt í burtu. Virtist. Skýjum ofar.
Ég kannast vel við það að það heyrist illa í salnum í Katrínartúni, en þó að heyrist vel í öðrum sem eru í tölvunni. Nei, það gengur ekki að sé að færa mikrofóna. Já, hann enn að aðeins að vinna í tæknimálunum. En þetta heyrist nú alveg ef maður hlusta vel. Það heyrist líka í Drífu vel núna rétt áðan. Heyrist þú í mér núna nafni? Já, ágætlega. Er ekki kostur að þetta heyrist ekki? Sko ég að leita að hvar maður réttir upp hönd. Gunnlaugur, þá ferði í participants. Já, jú, ég búinn að sjá þetta núna. Þá kemur raise hand þarna neðst í horninu. Það komið. Þetta biðjum orðið. Bara lítið komment af því að læra á þetta, varandi þetta allt sem við vorum að samþykkja. Þá ætla ég býta aðeins, þá gef ég Gunnlaugi Garðarssyni orðið. Gjörðu svo vel. Varandi þennan pakka sem við vorum að samþykkja. Já, þakka þið fyrir. Það verður að hafa alveg þingsköpin í lagi hérna. Einmitt, þakka þið fyrir Drífa. Forseti, kirkjuþingsmenn, varðandi það sem við vorum að samþykkja, að þá vildi ég bara segja það sem mætti kalla selvfølggilíðið, að við þurfum að hafa reikningan í framtíðinni tilbúna fyrr, því að fjárhagsáætlunin hún hlýtur alltaf að taka mið af hvað fór í hina ýmsu liði undanfarin ár þegar við metum næsta skref og þá þurfum við að hafa miklu betur saumaskapinn í höndunum þegar við leggjum að stað í að skipuleggja hvernig við höfum næstu skrefum og já, það bara þetta. Við erum að gera þetta núna í þetta sinn í alveg sérstökum aðstæðum og við skiljum það. En svona getur þetta ekki verið í framtíðinni. Það var bara þetta. Takk fyrir. Já, fleiri hvort sér hljóðs. Svanna, vilt þú svara þessu? Já, ég get gert það. Já, Svanna, Já, takk. Við höfum rætt það í fjárhagsnefnd og við höfum rætt það í kirkjuráði að þetta verði alls ekki svona í framtíðinni. Bara alls ekki. Og við höfum rætt það að í mars á framhaldsþingi þá verði lagðir fram ársreikningar fyrir árið 2020 og við viljum hafa allt verklag betur skráð og við viljum samræma alla hluti betur og það bara vilji allra að þetta gangi hraðar og betur fyrir sig og við lærum af þessari reynslu. Takk. Já, fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og þá verður gengið til atkvæða. Ber upp fyrst Kirkjumálasjóð 2018. Viljið þið ræða hann? Svo ekki, þannig að... Það ber upp reikninga? Ég að bera upp reikningana. Já, það ekkert farið ofur í reikninga sjálf. Það það sem ég var að kalla eftir, ef að þið viltu spyrja eitthvað út í, það verður ekki farið ofan í hvern reikning fyrir sig, alveg grútið, sko. Og ekki farið yfir reikningana hérna með einu með einu. Já, hvað heldur þið að segja? Gísli Jónasson tekur til máls. Bara út frá þessari spurningu Steindórs þá náttúrulega vil ég upplýsa að fjárhagsnefndin hefur farið yfir alla þessar reikningar og fengið skýringar hjá fjármálastjóra á því sem við töldum þurfa skýringa á. En ég er nú ekki vanur því, frá því að ég ætla að setja á þingið að þeir væru farið gegnum það á þinginu sem slíku á þingi, en það tæki það marga klukktíma.
Ég veit ekki. En þarna, þeir lágu náttúrulega svolítið seint fyrir í, eins og hér hefur verið gagnrýnt, þetta náttúrulega alltaf að koma svolítið seint fram og það náttúrulega ýmsar skýringar sjálfsagt á því, meðal annars það að Ríkisendurskoðun sem að vissi náttúrulega dagsetningar eins og venjulega skilar bara af sér daginn áður nánast. Þannig en nú þetta náttúrulega síðasta skipti held ég sem að við fáum og þurfum að bíða eftir einhverju frá þeim út af breytingum. En það hefði náttúrulega verið tækifæri til samt sem áður af því reikningarnir voru nú allir komnir inn í gær. Þá hefðu auðvitað allir geta farið yfir reikningarna í gagnaherberginu og síðan verið þá tilbúinir með spurningar hér ef einhverja væru. En ég veit ekkert það, þetta bara eins og vinnulagið hefur verið, en við fórum yfir á fundi í gær yfir alla þessa reikninga. En það var ekki hægt fyrir í gær, það alveg rétt sko, því að þetta kemur svo seint. Og það náttúrulega það sem Gunnlaugur var að nefna. Já, ég ætla að biðja bara menn ekki að tala hver ofan í annan, biðja orðið og ávarpa forseta. Stefán Magnússon hefur beðið orðið. Já, forseti, ég ætla bara örstutt að árétta það að fjárhagsáætlun fyrir næsta ár er í besta falli ófullkomin og þarf að vinna hana miklu betur og það eru atriði þar sem að við komumst ekki hjá að taka á og eðli málsins samkvæmt þá launaliðurinn náttúrulega langstæðsti liðurinn í áætluninni og tengdir hlutir svo sem starfskostnaður og annað því um líkt. Þannig að það liggur fyrir að það þarf að fara fram veruleg vinna á næstu vikum til þess að fá almennilega ákvörðun það hvernig menn ætla að ná endum saman. Og ég ætla rétt að vona að við ætlum ekki að taka 3 ár í það. Það allt of langur tími og við þyrftum að eiginlega verðum að komast nánast á núllpunktinn strax á næsta ári og síðasta lagi í byrjun þar næsta ár. Sko. Við erum í ákveðnu ramma, við vitum hvar við stöndum næstu 15 árin og það dýrkeypt hvert ár sem við þurfum að eyða og vera ekki réttum megin við strikið. Takk. Steindór Haraldsson hefur beðið orðið. Forseti, heyrist á í mér. Ég hérna hefði farið í hvert lið hér í öðru máli fyrir sig. Ég skil, veit að þetta hefur verið langa tíð í tómu tjóni og ég hef fullt traust á fjárhagsnefndina að fara yfir þetta. Það svona komið á okkur að samþykkja þetta eða ekki. Ég búinn að renna yfir þetta sem ég get á þeim stutta tíma sem ég hef haft. Og ég þarf miklu lengri tími í þetta. Kannski geta aðrir gert þetta á skemmri tíma, ég veit það ekki. En ég vanur því að þegar að svona lagt fram að þá fylgir því nákvæm skýring. Það ekki hins vegar sér maður fram á betri tíð og blóm í haga. Og flestir vilja ýta þessu sem hér í öðru máli aftur fyrir sig og loka hurðinu og snúa lyklinum tvisvar. Og þess vegna held ég að ég nú ekkert meira athugasemdir við þetta. Þetta samt að mínu viti allt þetta sem þarna inni sko raunverulega óráðsía. Við erum að fjalla hérna reikninga sem eru á raungerðust við tæpum 4 árum. Við skulum láta okkur þetta kenningu verða.
Þetta alveg hræðilegt, en það ágætt að vita þessa fortíð, hún má aldrei endurtaka sig. Ég ætla ekki að kenna einum neinum ég hef ekki nóga þekkingu til þess að meta það með ársreikningunum og endurskoðun frá ríkisendurskoðun. Það kemur aldrei, það hefur ekki komið skýrsla endurskoðunar síðan 2011. Hún var í dekkri kantinum, það ekki gert með hana og eða sáralítið. Og nú vonast ég til þess að framtíðin leiðir í skauti sér að það komi skýrsla endurskoðanda með öllum ársreikningum og þau verði skýrðir út og það verði farið út í samanburð frá ári til árs. Útkoman á kirkjumálasjóði er ömurleg og ég get ekki séð það að í minni hendi að hér á bakvið þessa fjármálagerðir sem hér liggja í þessum skjölum sé góð stjórn og ég mun sitja hjá. Takk fyrir. Já, fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og þá ber ég upp ársreikning kirkjumálasjóðs fyrir árið 2018. Drífa. Já. Lofti hérna í... Nú þið þurfa að setja í tjattið. Já. Ég get ekki fylgst með ykkur öllum, ég sé ykkur ekki öll. Nei, en það í tjattinu. Hæ? Það í tjattinu, eru 3 hendur á lofti. Ég sé það ekki nefnir. Þið þurfa að skrifa ykkur, nafnin ykkar. Það þarf að skrolla tjattið upp því að hendurnar alltaf efst. Ég sé að Kolbrún Baldursdóttir beðið orðið og gef ég henni nú orðið. Gjör svo vel, Kolbrún. Nei, mér langar að leggja til að þegar að... Ávarpað verðum að halda þingskuppu. Ég er ekki að tjá mig málið, heldur... Það er sama, hver sem tekur til ávarpa forseti. Forseti, kirkjuþing. Ég var bara, mér langar að leggja til að við myndum biðja að komast á mælendaskrá bara í gegnum tjattið en ekki að fara í hendurnar. Það verður svo ruglingslegt, þannig að allir sjáu, þegar fólk, allir sjáu hverjir eru á mælendaskrá, þarna to everyone og byrja þar að fá að taka til máls. Þá býð ég bara eftir að sjá hver næstur. Fyrirgefið þið, kæru vinir, af því að við erum að byrja á þessu þá hlýt ég að vera að misskilja. Ég sé hérna participants og já, eigum við að vera hér með þetta? Já, þarna eigum við að vera tjattinu og setja nafnin ykkar þar. Setja bara að skrifa nafnið? Já. Ok, þá var ég búinn að gera það, fyrirgefið þið. Ég var að vita það. Já, Skúli S. Ólafsson tekur til máls. Forseti og kæru félagar, ég ætla ekkert að vera langorður þetta en ég er svolítið sleginn yfir því hvernig þessi fjármál eru sett fram, bæði hvað gaman fyrirvara til að kynna okkur þau og síðan auðvitað hver staða þeirra og ég tek undir það sem að framkom í máli Steindórs að það hlýtur að þurfa að fara svolítið ofan í saumana á því hvers vegna staðan með þessum hætti og ég sé að eins og ég kynnti mér á þessum gögnum sem við fengum þá er hugmyndin að fækka að meðaltali, ef ég man rétt orðalagið eitt stöðugildi bæði meðal presta og á biskupsstofu. Mér sýnist það nú ekki duga þó til að ná þessum halla niður þannig að við hljótum að kalla eftir markvissari tillögum það hvernig við getum náð jafnvægi í fjármálum kirkjunnar. Og ég hafði orð á því þegar við vorum í lokuðum umræðum en ég ætla að hafa orð á því hér í opnum umræðum að mér blöskrar að biskupsstofa skuli hafa gert þennan leigusamning Katrínartún og ég kalla bara eftir því að leita verði leiða til að framleigja, víst búið að leigja þetta til 7 ára, að framleigja hluta af þessu húsnæði. Þannig að það sé hægt að draga úr þessum gríðarlegu útgjöldum sem fylgja þessari leigu. Þetta húsnæði á besta stað í bænum sem hlýtur að vera eftirsótt, búið að innrétta það af kostgefni eins og við lásum í fjölmiðlum
og það hlýtur að vera hægt að hafa einhverjar tekjur af þessu því að mér sýnist fermetrafjöldi per stöðugildi vera langt meiri heldur en gengur og gerist í viðskiptalífinu. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarson. Já, forseti, og ég vil nú taka undir það sem Stefán og Steindór sögðu og sérstaklega með það að það sé mjög mikilvægt að koma sem fyrst jafnvægi á þennan rekstur. Stefán nefndi það að við hefðum í raun og veru 15 ár sem alveg rétt og það þarf að gera eitthvað sem mikið munar Og ég vil nefna það sem fjárhagsnefndarmaður að mér hefur oft liðið í vinnu fjárhagsnefndar bara sem áhorfenda út í sal þegar ég tala ekki þegar gamlir reikningar eru lagðir fyrir, þá maður í raun og veru bara sem sé ekki, maður út á túnið bara í raun og veru. En það þarf einhvern veginn að breyta verklagi til dæmis fjárhagsnefndarinnar að hún fái náttúrulega meiri tíma til að skoða þessa reikninga því að maður spyr svo sjálfan sig sem fjárhagsnefndarmaður, hver ábyrgðin? Það bara að láta reikninga líða framhjá á borðinu og rétt upp hönd? Eða á ekki ábyrgðin að vera alveg virk? Ég hefði haldið það. Og þess vegna náttúrulega mjög mikilvægt að fjárhagsnefndin fái náttúrulega betra verklag. Ég ekki að gagnrýna formanninn, heldur bara að við þurfum betra verklag og meiri tíma til að vinna málið. Takk fyrir. Máls tekur Gísli Jónasson. Forseti, í fyrsta lagi, við erum að ræða allt málið, það ekki, en ekki bara þennan. Jú, við erum að reyna að ræða allt málið. Já, og þá fjárhagsástæðunum jafn. Ég alveg sammála Hreini með það að ég myndi að ég sé ekki nota þetta orð verklag vegna þess að þetta ekki verklag nefndarinnar sem hér í húfi heldur hitt að tímafrestir þvinga fram ákveðna hluti eins og það þegar reikningar liggja ekki fyrir en daginn fyrir kirkjuþing eins og núna þar að segja sumir þeirra. Aðra var nú búið að skoða eins og þennan sem að fyrsta borðinu upp til atkvæða. Nei, það ekki rétt. En við afgreiddum 2 af reikningunum 2018 á síðasta þingi. En hinir 2 lágu ekki fyrir. Þá var talað að allir reikningar myndu liggja fyrir þessu þingi og við treystum því og svo kemur náttúrulega í ljós að þeir eru bara að koma inn eins og núna var síðasta reikningurinn kom bara inn í gær og þeir fyrstu kannski á mánudaginn eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta náttúrulega alveg óviðunandi og við getum held ég öll verið sammála það. Og úr þessu verður að bæta og þess vegna höfum við líka alveg ákveðið stemt af því og farið fram á það við fjármálastjóra að reikningarnir 2020 að því ákveðið stemt verði tilbúnir í góðum tíma fyrir marsþingið og það verði vinnubröðin í framtíðinni. Að við séum ekki að fjalla 3-4 ára gamla reikninga heldur séum í núinu. Og við eigum að hafa öðruvísi forsendur til þess reyndar núna eftir það breytingar sem við hafa verið gerðar á fjármálasviði og annað. Þannig að ég hef nú vonir að þetta stefni nú í rétta átt. En ég held að við getum öll verið sammála að þetta ekki nógu gott eins og hefur verið. Varðandi fjárhagsáætlunina þá náttúrulega hægt að ræða hana mikið og hversu góð eða slæm hún en þarna ég bendi mönnum á kannski að til dæmis út frá spurningu sem kom hér áðan þá í þessari fjárhagsáætlun ekki bara lagt til eins og Skúli nefndi að fækka 2 stöðugildi
Það á blaðsíðu 13, ef maður fletta þar upp, af því að með áætluninni fylgir líka áætlun til lengri tíma, að þá það nefnd áframhaldandi hagræðing á stöðugildum og það þá að fækka 4 til viðbótar á árunum 22 til 23 og á sama hátt líka á rekstrarsviðinu. Það þótti bara vera of bratt að ætla að fækka öllum stöðugildum bara núna á einhverjum örfáum mánuðum, enda held ég að það væri svolítið hálmkennt því að ég held að við verðum að fara yfirvegun inn í þetta fækkun. Ef við ætlum til að fara að fækka prestum á landinu þá gerum við það ekki bara á einni viku síðan svona yfir einhverju Excel-skjali. Þá þarf að móta einhverja framtíðarstefnu þar sem að við erum þá að vinna eftir hvernig prestþjónustunni skuli haga. Þannig að þó að það sé kannski erfiðara og við getum þá ekki komist inn á núllið bara 1, 2 og 4, þá held ég að það sé miklu skynsamlegra heldur en að hleypa öll í bál og brand með því að setja einhverja 2 hér á kontóri í Reykjavík og segja bara við rekum þennan og við rekum þennan. Ég held að það sjáu það nú allir að það væri ekki vænleg leið. Þannig að þess vegna nú farin þessi leið að við náum núllinu. En eins og þið sjáuð í áætluninni þá stefnt að því alveg ákveðið að núllinu verði náð á árinu 2022. Þó að við verðum að hafa einhvern halla á næsta ári. Síðan eru náttúrulega aðrar hagræðingar afgerðir inn í þessar áætlun líka og það er náttúrulega kannski ekki sanngjarnt að allir sem ekki hafa verið að vinna í þessu og sjá það átti sig eins fljótt á því út úr þessum texta hvað átt við, en það er náttúrulega gert ráð fyrir að við þurfum að ná verulegum hagræðingum á fasteignasviðinu og í eignasafninu, sem þýðir meðal annars að við þurfum að fara yfir það mjög vendilega eins og við þetta samþykktum á þinginu í haust að það verði notuð alveg skýr stefna það hvar eiga til framtíðar að vera pressetur og hvar ekki og síðan að þær jarðir og eignir aðra sem að kirkjan ætlar að eiga áfram að það sé þá séð til þess að þær sé að bera eðlilegan og góðan arð. Þannig að og svo eru þarna ýmsar aðrar aðgerðir eins og það reyna að sýna aðhald í sambandi við nefndarstörf og slíkt. Þannig að það eru auðvitað verið að skoða og í raun og veru velta upp hverjum steini. En við erum að laga okkur svolítið inn í mikið hverju, við verðum náttúrulega bara að gera okkur grein fyrir því að við höfum í mörg ár verið með kíkinn fyrir blinda augan og verið í afneitun og ekki horfst í augu við það að kirkjumálasjóður hefur verið rekinn ekki bara á þessum árum sem við erum að fjalla núna, heldur til langs tíma með verulegum halla. Og það hefur bara aldrei verið tekið á því. Og þetta má kannski rekja allt þetta aftur alveg til hrunárana þegar auðvitað allur balansinn og jafnvægið í fjármálum kirkjunnar raskaðist og okkur tókst aldrei í raun og veru að færa okkur niður á það plan sem að tekjurnar þá kröfðust. Heldur héldum alltaf áfram, vantarlega kannski þeirri vona að nú myndi hlutinni lagast. Þeir gerðu það auðvitað aðeins en aldrei að fullu. Og við höfum kannski aldrei horfst almennilega í augu við það, en núna verðum við auðvitað að gera það því að eins og hér hefur nefnt þá erum við með þennan ramma sem hvort okkur sem okkur líka betur að við verðum að halda okkur innan. Og ég held að sé nú fullur vilji allra, ef ég reyni að vera sanngjarn í fjármálasviðið og kirkjur og aðra, ég held að séu allir að reyna núna að ná því markmiði. En það þýðir vafalaust að það þarf að taka ýmsar sársaukafullar ákvarðanir sem að einhverjir verða óánægðir með og munu jafnvel hafa haft og kvarta
Þannig að ég held að við verðum bara að reyna að leita að svona færum og góðum leiðum sem flesti geta sameinast og umfram allt að við drögum öll sömu átt. Takk, þetta var svolítið langt fyrirgefið. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson. Forseti og kirkjuþingsmenn, eins og ég nefndi áður, að þá hlýtur hver fjárhagsáætlun að taka mið af reikningu fyrri ára og þó að það sé eflaust margir góðir kostir við þessa fjárhagsáætlun, þá lágu þeir reikningar ekki nógu vel fyrir og það sem framundan bíður mjög alvarlegir hlutir og við þurfum að vanda okkur svo að ég spyr mig og okkur öll hvort að það sé ekki leið að samþykkja fjárhagsáætlunina með fyrirvörum að hún verði áfram til umfjöllunar vegna þessara sérstöku aðstæðna og við getum tekið hana upp á næstu skrefum eftir efnum og ástæðum. Ég spyr þessar spurningar og ég teldi að fyrirværi væri góður þegar ýmsar staðreyndir hvað hefur farið til hina ýmsu málaflokka og hvaða breytingar þar á í áætluninni til dæmis, svo ég nefni eitthvað. Þetta spurning. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson. Já, forseti, aðeins taka undir með félögum mínum í fjárhagsnefndinni. Þetta hefur verið þröngur stakkur skorinn tímanlega í þessari vinnu. En ég held að það er ekki alveg ljóst fyrir varðandi ársreikningana að þetta eru réttgerðir reikningar, endurskoðaðir og yfirfarnir, þannig að við erum raunverulega ekki annað að gera hér heldur en samúð við gerðum í nefndinni að staðfesta það að reikningandi séu réttir. Þeir eru þetta bara saga, þetta er búið, en þetta er örugglega allt saman rétt gert, þannig að það er þetta sjálfsögðu ekkert annað að gera hér heldur en samþykkja þá. Fjárhagsáætlunin hins vegar þetta það sem er stefnuplaggið. Og það er hárrétt sem komið hefur hér fram hjá fyrri ræðumönnum að vandinn er mikill en ég get nú sagt það á reynslu á öðrum sviðum að oft hefur maður séð það nú stærri og ég er alveg sannfærður um það að þetta er ekki óyfirstíganlegt heldur með markvissu starfi og allir standi saman að þá er alveg örugglega hægt að tryggja það að við náum jafnvægi 2022. Ég held að sé óraunhæft að gera það á einu ári en við höfum að stefna á það á 2. Og það er mikilvægt að allir sinni aðhaldshlutverkinu. Við höfum rætt það í nefndinni að nefndin þarf að koma meira að þeim málum. Kirkjuráð þetta hittist reglulega og fer yfir stöðuna og það er vinnulag sem verður tekið upp af því að mér skilst að kirkjuráð fái mánaðarlega stöðu, hvernig gengur að framvinda fjárhagsáætlunar. Og síðan er fjárhagsnefndin þá reiðubúin og hún þarf auðvitað að sinna þessu eftirlitshlutverki miklu mun betur en verið hefur og ég heyri ekki betur en við séum öll sammála það í nefndinni að þannig komum við að þessu og varðandi það sem Gunnlaugur segir fjárhagsáætlun og endurskoðun á henni, það er nú venja þegar að menn sjá og við getum auðvitað bara á matsþinginu þess að tekið hana strax upp ef að við teljum ástæðu til, það er að segja að það sé komin upp einhver vandi sem ekki er hægt að rýma innan fjárhagsáætlunar eða nýjar hugmyndir komið það að við getum sparað á einhverjum stöðum, þá getum við sjálfsögðu tekið hann upp hvenær sem við teljum þörf á slíku, þannig að hún er ekki plagg sem er samþykkt þannig að hún standi ætíð óhreyfð til loka ársins. Þetta er alltaf hægt að taka hann upp þegar að funda í kirkjuráði. Þannig að ég held nú að við eigum þrátt fyrir að vanda sé nægur ekki að telja hann óyfirstíganlegan, heldur stíga markvisst fram á við og tryggja það að við náum jafnvægi og ef að kirkjuráð og fjárhagsnefnd stendur sameiginlega því þá er ég ekki nokkur vafa það að við erum náð því marki en þetta verður að taka einhvers staðar sársauka fullar ákvarðanir á þeirri vegferð en það er aðalatriðið að það sé bara vandað til þeirra verka þannig að það nái sem víðtækust samstæða þar lokið máli mínu. Til máls tekur Stefán Magnússon í annað sinn og síðan er Steindór Haraldsson.
Já, forseti, nú það svo að það eru það fleiri þættir sem hægt að hægra því heldur en sko starfsmannafjöldi eða það að segja upp starfsmönnum. Það ýmis tengdur kostnaður eða sem hægt að fara í. Ég get bara nefnt röðun launaflokka við sameiningu prestakalla að deila þá í fjölda prestsembætta í annarkvort í fjölda þjóðkirkjufólks eða íbúafjölda, eins með við greiðslu eininga að deila því á sama hátt í íbúafjölda eða þjóðkirkjufólksfjölda. Nú endurskoðun starfskostnaðar presta sem að allir viðurkenna virkilega þarf að fara í en gengur treglega að koma í gegn. Það eru þannig óeðlilegt að hópur fólks fái greitt fyrir hluti sem að ekki lagt út fyrir og annað þýðing sem þarf að fara í gegnum. Og varðandi aftur fasteignasviðið, þá getur verið að við séum bara komin á þann stað í tilverunni að við þurfum að afnema búsetuskylduna og selja eignir í þéttbýli eða leigja þær á almennu markaði, það að segja á almennu markaðsverði, og hætta þá með einhvern sérstök leigukjör á prestbústöðu nema þá í algjörum undantekningatilfellum. Nú, það líka þá hugsanlega að leigja jarðir á almennum markaðskjörum ef að það telst hagstætt og selja eignir sem ekki þörf fyrir í kirkjulegum tilgangi. Þá til dæmis get ég bent á jörðina Vola. Það kann einhver að halda að í ljósi þess að við vorum að samþykkja það á síðasta þingi hérna í haust að við ættum að fara í stefnumótunar vinnu eða undirbúning að því og einhver getur haldið því fram að við ættum að bíða eftir þeirri niðurstöðu. Ég því alveg ósammála. Við höfum ekki tíma til þess að bíða eftir einhverju hugsanlegri niðurstöðu sem algjörlega óvíst að skila nokkur hlut. Þannig að þetta vinna sem þarf að fara í bara núna og við þurfum að hafa miklu skýrar línur hvað þetta varðar á marsþinginu vegna þess að svona í stærri línum þá ber auðvitað kirkjuþing ábyrgð á því sem að við förum í þó að kirkjuráð geti síðan unnið hlutina milli þinga og þá hugsanlega með fjárhagsnefnd kirkjuþings. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og talar hann í annað sinn. Forseti, það nú ekki, eins og ég sagði án, ekki vegur að fara ofan í einstaka liði hérna. Mér fannst það bara, ég hef sennilega fleygt af stað hérna umræðu sem hefði kannski ekki orðið ef ég hefði ekki fengið orðið á það. Sko, hérna eru fjöldinn allur að sjóðum, sko, ég get ekki séð hann að verða að bera hvern sjóð og hvern reikning upp fyrir sig, það annar mál. Steindór, það gert. Já, já. Þú átt ekki að þurfa að skipta þér að forseta. Ég ekkert að skipta það, ég bara að segja skoðun mína. Þú veit að verða það gert. Já, já. En það sem sko að ég reikni í hérna á fasteignasviðinu til dæmis, svo ég segi því dæmi, að leigutekjur, rekstrartekjur áætlaðar 57 milljónir. Fastur kostnaður fasteigna í útleigu 70 milljónir. Þannig að það alveg sama þó væri með ekki neinu viðhaldskostnaði eða neinu öðru. Það stór tap á fasteignunum eins og það í dag. Það aldrei hægt að reka nokkuð skapaðan hlut með árlegu tapi. Það sem að ég legg til að það ekkert annað hægt að gera heldur en að ýta þessu aftur fyrir sig og taka upp betri vinnubrögð. Og það sem ég sakna hérna að ég sé ekki að það sé áætlun að fara í 3 eða 5 ára áætlun,
það þarf að gera það. Það þarf að taka 3 eða 5 ára áætlun. Því að við komumst ekki út úr þessum vanda á einu ári, það er alveg ljóst. Aðalmálið er að sjá fram á það að við siglum í rétt á. Og það er aðgerðir sem þarf að grípa til verði ekki meiri en nauðsyn krefur. Þannig að þetta er svona innlegg mitt í þetta. Ég hef bara ekki tækifæri til þess að fara ofan í þessa reikninga. En ég ætla ekki að segja meira þessu. Ég ætla að leyfa formanni fjárhagsnefndar Gísla Jónassyni að bregðast við þessu sem fram hefur komið núna. Forseti, já, það er nú kannski bara til að byrja með eitt sem að ég rek augun í og er nú bara klaufaskapur eða yfirsjón. Varðandi sjálft plaggið og uppsetningu þess fjárhagsáætlun 2021. Þetta er síðasta útgáfa sem að var í raun og veru ekki gengið frá fyrir núna í vikunni. Þetta plagg er búið að vera að fara á milli núna í nokkrum útgáfum og ég sé að það stendur þarna á hverju einustu blaðsíðu með rauðu drög eingöngu til umræðu. Þetta hefði átt að fara út í loka útgáfunni, bara svo það sé útskýrt. En það er nú bara svona tæknilegt mál. En ég myndi aðeins kannski vilja bara í framhaldi af því sem að Stefán sagði, því að hann kom einmitt inn á nokkra þætti sem við verðum að skoða og ég er alveg hjartanlega sammála Stefáni að við getum ekki beðið eftir einhverri allsherjar stefnumótun kirkjunnar, hvernig sem að hún svo verður til og kannski af reynslu fyrra ára geti tekið mörg ár. Við þurfum auðvitað að móta okkur stefnu í þeim flokkum sem að snúa að fjármálunum sérstaklega, eins og til dæmis á fasteignasviðinu og bent var á og þá vinnu verðum við bara að fara strax í og það var náttúrulega skipaðir starfshópar á haustþinginu sem átt að fara í það mál og ég ætla bara rétt að vona að þeir séu komnir í gang og séu þegar farnir að skoða þessi mál. Og ef það er ekki, þá er sko ekki eftir neina að bíða, þá verður bara að hotta í klárin alveg 1, 2 og 4. En með sama hætti tel ég að við komumst ekkert hjá því og það er ekkert hægt að ýta því frá sér, þeir sem að þekkja sögu kirkjuþings vita það að það hefur í gegnum árin oft verið tillög til þess að reyna að endurskipa sókna- og prestakallaskipanina og svo framvegis og endurskoða og hafa komið ýmsar tillögur fram það á síðustu áratugum sem allar hafa dagað uppi. Núna bara verðum við þannig að sú hagræðing sem við ætlum að ná fram í starfsmannahaldinu geti orðið að einhverju viti. En það verður ekki bara borið niður einhvers staðar af því að það liggur einhverju vel við höggi og er kannski að hætta eða eitthvað annað og það er engin framtíðarsýn og ekki heildarhagur þjónustunnar sem að liggur að baki. Þetta er bara einhver skammtíma lausn. Þess vegna verðum við að móta okkur stefnu í prófastsdæma, prestakalla og sóknarskipaninni bara og taka þann slag og ljúka því. Og þetta er náttúrulega eitt af því sem ég talaði að geta orðið sársaukafullt því að við verðum nú kannski seint öll sammála í þeim efnum, en núna bara verðum við. Ef við gerum það ekki, þá verðum við að fara út í einhverja tilviljunarkennda niðurskurð hér og þar og alls staðar og þá er bara miklu meiri líkur á því að það verði bara ósamkomulag og erfiðleikar ef að þetta er ekki samkvæmt einhverju skýrri sýn og stefnu þar sem að búið að fara yfir. Þannig að þetta er nú bara svona, ég er nú eiginlega bara að hugsa upphátt en þetta verður að vinna. Ég er sjálfur að móta með mér hugmyndi núna breytingu til dæmis á prófastsþjónustunni sem að ég mun leggja fyrir og ég ætla að vera að koma með tillögur það fyrir marsþingi. Það er alveg á tæru. Og þarna ég vona bara við þarna
getum sameinast að fara í þessa vinnu þannig að það verði svona sæmileg sátt Takk. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson. Forseti, heyrist í mér? Já. Já, takk. Forseti, ég tek undir með Gísla mikilvægi þess að fara í stefnumörkun og taka til skoðunar alla þætti rekstrarins til þess að ná í rauninni raunverulegum sparnaði og hagræðingu. En ég spyr og ég held að það sé mjög mikilvægt jafnhliða því að reyna að ná rekstrinu niður. Ég sammála Stefáni á því að 2 ár kannski of langur tími af 15, 2-3 vegna þess að ég ekki ennþá búinn að fá svar fyrir, ég óttast að til þess að þegar við erum að tala 0 eftir 2 ár, að við séum komin í jafnvægi með reksturinn, þá inn í því að við höfum greitt þau lán sem við höfum tekið þessi ár. Við erum að sækja pening eitthvað. Það ekki hægt að reka eitthvað með undirbalans án þess að sækja fé, fá lána til rekstrarins. Hvaðan fáum við þetta lán? Þessi lán. Og þurfum við ekki að endurgreiða þau. Þannig að þó við komumst á 0 eftir 2 ár, þá erum við raunverulega ekki komið þangað fyrir eftir 4 ár þegar við erum búin að greiða þeim sem lána okkur. Eða erum við að tala að selja eina mjólkurkúna í staðinn fyrir mjólkina úr þessu þjóðarbúi. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Já, forseti. Við erum svo mörg sem hefum komið að því að ræða og vinna og komið hugmyndir að niðurskurði að þessari fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Og það búið að vera gríðarleg vinna hjá fjöldamanns. Og þess vegna langar mér svo til þess að bara hrósa honum Einari Má fyrir orðin hans áðan. Hann var svo jarðbundinn en hann miðlaði svo mikilli von þegar hann sagði við þurfum að horfa fram á við og við ætlum að takast á þetta saman. Og ég held að það skiptir svo miklu máli að við séum bara einhvern veginn, þó við getum verið ósammála einhverja ákveðna niðurskurði sem þarf að fara í, þá vitum við alveg að við þurfum að taka þessa ábyrgð sem að kirkjuþing hefur nú alvarlega og ég heyri það á allri umræðinni. Og þess vegna, ég vildi bara minna einhvern veginn aftur á það sem Einar Má sagði, að kirkjuráð ætlar að fá mánaðarlega stöðu inn á sitt borð, fjármála nefnd hlýtur að geta fylgst með eins og hún biður ég trúi ekki öðru, það bara eðli málsins samkvæmt með við stöðun eins og hún í dag og þannig sameiginlega einhvern veginn komist bara áfram og í gegnum hennar skafl því að við erum ekki bara í breytingum varðandi fjármálin og allt í einu erum við komin á það stað við getum verið að taka á þessu einhvern veginn sjálf og það finnst mér bara verðugt verkefni og bænarefni okkar allra að vel til takist. Ég held að það sé og það gerum við ekki nema samstíga þó við séum með mismunandi skoðanir. Og ég held að við höfum öll bara þroska til þess að fara í þá vegferð eins og svo sem hefur verið síðustu mánuði í umræðu fjármál kirkjunnar. Þá ætla ég nú ekki að segja meira í bili. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, en ég ætla að leyfa framsögumanni að koma núna inn í umræðina og til að ljúka henni. Svanna Helen, gjör svo vel. Já, takk fyrir. Forseti, ég þakka öllum fyrir þessa ágætu umræðu og mér finnst koma mjög vel fram í þessari umræðu að kirkjuþingsmenn finna til ábyrgðar gagnvart fjármálum og rekstri. Og það finnst mér út af fyrir sig gott að heyra. Mér finnst þetta líka, þessi umræða lýsi því líka að fólk þarf það þarf að vera betra upplýsingastreymi
í þessum hagræðingaraðgerðum sem framundan eru, þá þurfum við að miðla upplýsingum betur en við höfum gert til hlutaðeigandi aðila og munum að þetta er ekki bara kirkjuráð og kirkjuþing og starfsmenn, þetta er allt þjóðkirkjufólk út all land sem er stundum alveg gáttað á fréttum sem koma og fólk skilur eðlilega ekki hvað er í gangi þegar það fær mjög takmarkaðar upplýsingar og maður sér það bara á greinum í blöðum að fólk er óánægt með ýmislegt að hluta til vegna þess að það hefur ekki réttar upplýsingar. Þess vegna finnst mér að við ættum að hugleiða það bæði kirkjuþingið, forseti kirkjuþings og skrifstofan í Katrinartúni að hafa málfundi, reyna að styrkja sambandið við sóknirnar og upplýsa betur það sem við erum að gera í rekstrinum innan þeirra hjá biskupsstofu. Ég held að margir myndu gjarnan vilja vita betur og þá myndu fólk auðvitað skilja betur líka forsendur fjárhagsáætlunar. Hvað eru einstök svið að starfa, hver eru verkefnin og það mætti vel kynna á stuttum málfundum og bjóða afmörkuðum hópi. Það þurfi ekki að vera allir í einum, fólk getur skráð sig. Þannig að við tökum upp virka fræðslu til okkar fólks sem ég held að við höfum vanrækt og við sjáum það í þessari umræðu. Fjárhagsáætlunin sem lögð er fram er að sjálfsögðu til 5 ára. Það sést og hún er auðvitað einhverju leyti bara framreikningur en það er að sjálfsögðu reikna með virku aðhald og eftirliti og hún sé tekin upp og unnið með forsendur eftir því sem þarf. Þetta er auðvitað virk stjórn sem við þurfum að hafa á þessu. Þannig að það er ekki eins og við séum að láta eitthvað frá okkur sem við munum aldrei geta haft afskipti af. En ég sé ekki annað en að við verðum að samþykkja þessa fjárhagsáætlun, vinnan þarf að hefjast. Við höfum skýran tekjuramma og það er eingöngu það að ræða hnika til innan þessa ramma. Og það er ekki ætlunin að taka lán, við eigum varasjóði eins og og það er áætlað að taka tekjur af fasteignum og setja í setja til hliðar, halda utan það alveg sérstaklega, þannig að við getum viðhaldið fasteignum betur en gert hefur verið. Og ég bið kirkjuþingsmenn að samþykkja málið. Takk. Þá er síðari umræðu lokið annað mál og verður gengið til atkvæða. Fyrst greiðir við atkvæði ársreikning kirkjumálasjóðs fyrir árið 2018. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Fyrir er tekið til atkvæða ársreikningur Jöfnunarsjóðs fyrir árið 2018. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Fyrir er tekið ársreikningur þjóðkirkjunnar fyrir árið 2019. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Fyrir er tekið ársreikningur Kristnisjóðs fyrir árið 2019. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Fyrir er tekinn ársreikningur Jöfnunarsjóðs sókna fyrir árið 2019. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Fyrir er tekinn ársreikningur Jöfnunarsjóðs sókna fyrir árið 2019. Þeir sem geta samþykkt hann gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti? Hann er samþykktur samhljóða. Og þá er tekið fyrir samþykkt í kirkjuþings 2020-2021 fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar biskupsstofu fyrir árið 2021. Þeir sem geta samþykkt fjárhagsáætlun gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Þá er fyrir tekið 10. mál, það er síðari umræða. Það er tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, númer 1026 frá 2007. Það er sameining Hvanneyri Reykholt
frá löggjafarnefnd og framsögumaður Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Þingsályktunin þingskjali númer 65, nefndaráliti. Þetta hérna bara. Forseti, það nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu og starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Þetta frá löggjafarnefnd. Löggjafarnefnd við fjallað málum. Lagt til að Hvanneyrar og Reykhólaprestakall, Vesturlandsprófastsdæmi sameinist í eitt nýtt prestakall, Reykhólsprestakall. Þegar málið var lagt fram á kirkjuþingi í september síðastliðinn hafði ekki verið haldinn héraðsfundur í prófastsdæminu. En hann var áætlaður 11. október 2020. Vegna aðstæðna í þjóðfélaginu var ekki hægt að halda boðaðan héraðsfund Vesturlandsprófastsdæmis. Á fundunum var ætlunin að bera upp til afgreiðslu sameiningu Hvanneyrar og Reykhólsprestakalls 10. mál á kirkjuþingi 2020. Vegna þessara aðstæðna leitaði prófastur samþykkis forsætisnefndar kirkjuþings til að afgreiða og ofangreidda ályktun með því að senda þeim sem seturétt hefðu á héraðsfundi tillöguna rafrænt og óska eftir svörum af eða á. Forseti kirkjuþings féllst á þessa málsmeðferð. Meirihluti þeirra sem seturétt áttu á fundinum sendu svör og voru þeir allir hlynntir sameiningartillögunni. Einnig kom fram í bréfi prófasts að hann hafði rætt sameiningu Hvanneyrar og Reykhólsprestakalls við formenn og viðkomandi sóknarnefnda og að allir samþykktu þeir þessa málsmeðferð. Svörin nefndarmanna eru í fylgiskjali með nefndarálitinu. Af þessu ljóst að sameiningartillagan hefur hlotið fullnægi til kynningu heima í héraði og ljóst að meginþorri heimamanna sáttur við hana. Löggjafandi leggur því til að tillagan á þingskjali 10 verði samþykkt. Stefán Magnússon sat hjá við afgreiðslu þessa máls. Aðrir nefndarmenn skrifa undir. Takk. Orðið laust 10. mál á þingskjali 65. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá umræðu lokið og gengið til atkvæða. Þeir sem geta samþykkt 10. mál á þingskjali 65 gjörðu svo vel að gefa merki. Þingskjali 10 gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhverja móti? Það er samþykkt samhljóða. Snöggur þar. Fyrir tekið 14. mál til síðari umræðu. Tillaga á starfsreglum breyting á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum frá fjárhagsnefnd. Framsögumaður Gísli Gunnarsson og tekur hann út til máls. Forseti, aðeins til að rifja þessa tillögu upp eins og hún var lögð fyrir kirkjuþingið. Þá var hún í 3 greinum. Fyrsta greinin fjallaði það að kirkjuþing ákveði hvaða fasteignir þjóðkirkjan skuli selja. Það í raun og veru sáralítið breyting frá því sem Eins sem með aðra greinina að prestur skal skila pressetri sínu til þjóðkirkjunnar eigi síðar en við starfslok nemum annað semjist og við teljum að þessi málsliður nemum annað semjist sé fullnægjandi til þess að það sé hægt að semja það hvernig þessi mál fara. En 3. greinin sú sem nefndarálitið fjallar og við vildum ekki samþykkja.
og ég ætla að lesa hérna nefndarálitið. Fjárhagsnefnd fjallað málið. Í 23. grein starfsreglana er kveðið á að presti skuli greidd þóknun fyrir gæslu veiðihlununda Kirkjumálasjóðs sem nemi 4 einingum á mánuði eins og hver eining var ákvörðuð prestum af kjararáði. Fjárhæð eininganna taki breytingum samkvæmt vísitölu. Ekki skal þó greiða hærri þóknun en sem nemur hlunnindatekjum viðkomandi prestsseturs. Í ljósi þess að ákvæði þetta kom inn í starfsreglurnar nýlega eða árið 2018 og var samþykkt af kirkjuþingi vegna þess að breytt hafði verið reglum greiðslur til presta vegna hlunninda á jörðum, telur nefndin ekki rétt að fella brott þessar greiðslur til viðkomandi presta. Í málinu kemur fram að samkvæmt upplýsingum frá biskupsstofu sé 3 prestum nú greitt fyrir hagsmunagæslu af þessu tagi vegna 3 jarða, nemi fjárhæð hvers sig innan við 500.000 á ári. Nefndin telur ekki ljóst að sparnað verði að ræða við kaupa á þjónustu sérfræðinga til að sinna þessari hagsmunagæslu eins og bent er á í greinargerð og með ferðakostnað og ýmsum kostnaði þar tengdum. En að öðru leyti er nefndin sammála tillögunni. Fjárhagsnefnd leggur til að málið verði samþykkt með eftirfarandi breytingatillögu að 3. grein tillögunnar falli brott. Orðið er laust 14. mál á þingskjali 66. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá ætla ég byrja því að bera upp breytingatillöguna. Þeir sem geta samþykkt hana gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Breytingatillagan er samþykkt samhljóða og þá ber ég upp málið í heild. Það er 14. mál á þingskjali 14 með áorðnu breytingum. Þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. 14. mál á þingskjali 14 er samþykkt með áorðnum breytingum. Fyrir er tekið 23. mál, tillaga til þingsályktunar verk áætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar frá fjárhagsnefnd og það er þingsályktunartillaga það er nefndarálit á þingskjali 67. Þetta er frá fjárhagsnefnd og framsögumari Gísli Jónasson og tekur hann út til máls. 23. mál til síðari umræðu. Já, forseti. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið sem lagt var fram af kirkjuráði og fjallar verkáætlun til umhirðu jarða þjóðkirkjunnar á tímabilinu 2021 til 2031. Þetta mál er í raun framhald 22. máls kirkjuþings 2019 þar sem kirkjuþing samþykkti þingsályktun úttekt á prestssetra á kirkjujörðum vegna endurheimtar votlendis og skógræktar. Kirkjuþing ályktaði þá að þegar yrði hafist handa við að gera úttekt á því hvaða jarðnaði og þjóðkirkjunnar geti hentað til skógræktar í stórum stíl sem og til endurheimtar votlendis. Verkáætlun sem þetta mál fjallar er því framhald af þeirri samþykkt kirkjuþings. Í greinargerð með málinu kemur fram að umhverfisnefnd þjóðkirkjunnar lagði til að ábyrgð á framkvæmdum væri á hendi kirkjuráðs og að lagðar yrðu 20 milljónir á ári til verkefnisins til að standa undir kaupum og ráðgjöf og greiningu á landi auk heldur til skógrækslu og sölu til kolefnisbindingar. Fjárhagsnefnd hefur nú borist ný fjárhagsáætlun dagsett 27. september 2022 frá umhverfishópi þjóðkirkjunnar sem vann málið fyrir kirkjuráð þar sem fallið er frá því að óska eftir 20 milljónum króna á ári en í stað þess óskaði eftir 5,1 milljón til verkefnisins á árinu 2021. Og þarna er fylgiskjal 2 sem að fylgir með málinu
sem þessi nýja áætlun. Einnig hafa nefndinni borist athugasemdir frá umhverfishópi þjóðkirkjunnar og þær eru á fylgiskjali 3, þar sem gerði nánari grein fyrir verkefninu, þýðingu þess og áætlun hvernig það verði unnið. Hér er að ræða 2 dagskrármál hjá kirkjunni næstu 2 árin, þar að segja umhverfismálin og skírnarskógamálin. Umhverfismálin er einnig eitt af heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna núna og ljóst að þjóðkirkjan getur ekki staðið hjá þegar að ræða málefni eins og loftslagsmálin sem varða heimsbyggðina alla. Fjárhagsnefnd leggur áherslu á að við vinnslu verkefnis verði haft samráð við prófastsdæmin framkvæmd þess í stað þess að kalla eingöngu til sérfræðinga. Fjárhagsnefnd telur rétt að umbeðnir fjármunir verði lagðir til verkefnisins á árinu 2021 en leggur mikla áherslu á að skýrslu verði skilað til kirkjuþings 2021 framvindu verkefnisins og hvernig fjármunir sem lagður eru til þess hafi verið nýttir. Fjárhagsnefnd leggur til að kirkjuþing samþykki málið á þingskjali 23 með þingsályktun og sérstöku skjali númer 68 og þá var því að lesa það skjal, þingsályktun verkáætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar 2021 til 31, kirkjuþing 2020 til 21 samþykkir verkáætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar 2021 til 31 á þingskjali 23. Ennfremur samþykkir kirkjuþing 2020 til 21 að lagðar verði 5,1 milljón á árinu 2021 til verkefnisins enda verði ítarlegri skýrslu skilað til kirkjuþings 2021 til 2022 framvindu þess og hvernig fjármunir þeir sem lagðir eru til verkefnisins verði nýttir. Bara að lokum til smá skýringar þá skal tekið fram að það á þeirri fjárhagsáætlun sem við samþykktum nýlega gert ráð fyrir þessum fjármunum, þessari 5,1 milljón. Þannig að það er búið að gera ráð fyrir því að það sé hægt að standa að þessari framkvæmd verði hún samþykkt. Og síðan þá tek ég líka fram bara að eins og þið sjáum þá er verið að samþykkja núna til 1 árs og síðan verði málið áframhaldandi skoðað á næsta kirkjuþingi í ljósi þess sem að þegar eins og þarna hefur komið fram hvernig þessu vindur fram á þessu fyrsta framkvæmda ári. Orðið er laust og Hermann Ragnarsson hefur beðið orðið og tekur hann nú til máls. Forseti, ég ætla að taka undir það sem að framsögumaður sagði, Gísli Ólafsson, að og undirstrika sem að kom fram í nefndarálitinu að fjárhagsnefnd hefur nú borist þessi fjárhagsáætlun dagsett 27. september 2020 þar sem var óskað eftir 20 milljónum á ári en núna er óskað eftir 5,1 milljón en fjárhagsnefnd telur rétt að umbeðnir fjármunir verði lagðir til verkefnisins þessi 5,1 milljón fyrir árið 2021 en ekki sjálfkrafa fjárhagsáætlun fram á næsta ár eins og kemur fram kannski í upphafi að þetta er reiknað með því að peningarnir renni áfram en við samþykktum bara fyrir þetta ár sem að tekur nú við 2021. Þannig að það er hvergi lofað í þessu að framhald verði á þessu verkefni. En það væri kannski ekki klókt að lofa einhverju sem ekki er hægt að standa við. Eins og áður hefur komið fram hjá okkur í þessum umræðum að framundan er niðurskurður í rekstri og jafnvel fækkun starfa og örugglega
Nú erum við með ársreikning í höndunum frá Kirkjumálasjóði fyrir árið 2019. Sá reikningur sýnir 139 milljón króna halla og sjálfsagt verði meiri halli á þessu ári sem núna er að enda. Verkefni vegna umhverfismála verða örugglega til staðar eftir árið 2021 en skelfileg staða Kirkjumálasjóðs með halla upp á þessar 139 milljónir er og verður verkefni númer 1. Takk. Hafa fleiri hvatt sér hljóðs? Svo er ekki, þannig að síðari umræðu er þá lokið eða umræðu þessa þingsályktun á þingskjali 68, 23. mál. Þeir sem geta samþykkt hana gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti. Þannig þingsályktun 23. mál á þingskjali 68 er samþykkt. Ég hafði þá bara hugsað mér að við myndum gera þá hlé núna í 30 mínútur. Þannig að allir geti farið og fengið sér kaffi, te eða vatn. Sé ykkur eftir hálftíma.
Jæja. Það byrja eftir. Ert þú ekki með þetta Drífa? Ég fer til gamla mál núna því að Bíður Skúli komin. Já, ok. Agnes. Hver er Agnes? Inni hjá sér. Já, hún er með næsta mál. Á ég að láta hana vita? Já, það var þitt. Er það búin að opna? Fundi er framhaldið og fyrir er tekið núna 37. mál og það þarf að taka það með afbrigðum og ég ætla að bera það fyrst upp hvort ég samþykki það að mál númer 37 sé tekið til umræðu með afbrigðum. Þessi samþykja það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, það er samþykkt samhljóða. Ég hafði hugsað mér að við myndum nýta aðra málsgrein í 10. grein kirkjuþing. Það er heimilt að forseta kirkjuþings mæli engin kirkjuþingsfulltrúi gegn því að ákveða þingmál megi afgreiða með einni umræðu og án umfjöllunar fastanefndar kirkjuþings. Skal forseti kynna þá tillögu að ákvörðun svo skjótt sem kostur er og áður en umræðu þingmáli hefst. Heimilt er kirkjuþingsfulltrúum að óska umfjöllunar fastanefndar kirkjuþings og seinni umræðu málið allt fram til þess að forseti lýsir umræðu mál lokið. Og þetta er í starfsreglum nr. 984 frá 2020, 3. grein. En þá tökum við fyrir 37. mál, það er fyrri umræða eða ein umræða. Og já, þau hafa tíma alveg fram á þetta, þannig ég er ekkert að bera þetta upp fyrir að búið er að mæla fyrir málinu. Tillaga á starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum, það er sameining sókna, flutt af biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Það er eftirfarandi breytingar verða á 12. grein starfsreglana. Það er 1. grein þessara tillögu. Vesturlandsprófastsdæmi A, Gilsbakka og Reykholtssóknir í Reykholtsprestakalli sameinist. Heiti hinna nýju sóknar verði Reykholtssókn. Og B, Dagverðarnes og Staðarfellssóknir í Dalaprestakalli sameinist. Heiti hinna nýju sóknar verði Staðarfellssókn. Og 2. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 50. grein samanber 59. grein laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi 30. nóvember 2020. Þessu fylgir eftirfarandi greinargerð. A. Varðandi sameiningu Gilsbakka og Reykholtssókna í Reykholtsprestakalli. Formenn sóknarnefnda í Gilsbakkasókn annars vegar og Reykholtssókn hins vegar hafa farið þess á leit við biskup Íslands að lagt verði fyrir kirkjuþing nú í nóvember beiðni þeirra sameiningu þessara sókna. Með þessari ósk þeirra fylgdu í viðhengjum kaflar úr aðalfundargerðum sóknanna, svo og fundargerð frá sameiginlegum fundi sóknarnefnda þessara sókna sem er fylgiskjal með málinu. B. Varðandi sameiningu Dagverðarnes og Staðarfellssókn í Dalaprestakalli. Á héraðsfundi 2018 var eftirfarandi samþykkt gerð. Héraðsfundur Vesturlandsprófastsdæmis haldinn að Hótel Glim þann 29. apríl 2018 samþykkir fyrir sitt leyti sameiningu Staðarfells og Dagverðarnes sókna í Dölum. Vísað er til samþykktar aðalsafnaðarfundar í Staðarfellssókn frá 27. apríl síðastliðinn enda verði haft samráð við fulltrúa Dagverðarnes sóknar. Tillagan var samþykkt samhljóða. Tilvitnun lýkur. Nú er formaður
Dagverðarnessóknar fallin frá. Í sókninni eiga 2 einstaklingar skráð lögheimili en hvorugur hefur þar búsetu. Prófastur hefur rætt við viðkomandi og hvorugt þeirra hefur hug á að Dagverðarnessókn verði áfram sjálfstæð sókn enda í raun mannauð. Í bréfi prófasts Vesturlandsprófastsdæmis til biskupafundar dagsett 7. október 2020 varðandi ósk sameiningu Gilsbakka og Reykholtssókna annars vegar og Dagverðarness og Staðarfellssókna hins vegar kemur fram að á aðalsafnaðarfundum sóknanna fyrr á þessu ári hafi verið samþykkt að óska eftir sameiningu þeirra. Sú ósk var áréttuð á fundi sóknarnefndar sem var haldinn 5. október síðastliðinn. Biskupafundur fjallaði málið á fundi sínum 2. nóvember síðastliðinn. Þar var eftirfarandi bókað varðandi sameiningu sókna í Dölum. Gögn lágu fyrir fundinu varðandi sameiningu Dagverðarnessóknar og Staðarfellssóknar. Þrátt fyrir að héraðsfundur hafi ekki farið fram í Vesturlandsprófastsdæmi vegna heimsfaraldursins hefur málið verið kynnt bréfleiðis og engar mótbárur borist. Og varðandi sameiningu sókn í Borgarfirði, gögn lágu fyrir fundinu varðandi sameiningu Gilsbakkasóknar og Reykholtssóknar. Biskupafundur samþykkti að bætt yrði við að heiti hinnar nýju sóknar yrði Reykholtssókn. En svo fram hefur komið var ekki unnt að halda héraðsfund vegna sóttvarnareglna. Í stað þess gerði prófastur með samþykki forseta kirkjuþings könnun bréflega á afstöðu þeirra sem sæti eiga á héraðsfundi til sameiginlegu ofangreindra sókna. Slík könnun jafngildir ekki samþykkt héraðsfundar en var það eina sem hægt var að grípa til við þessar aðstæður. Í könnun þessari kemur fram að allir hlutaðeigandi voru samþykkir sameiningu sóknanna. Könnunin er fylgiskjal með málinu. Sem sagt, heimamenn og allir instansar heima fyrir eru þessu samþykkt og ég legg þá til að þetta verði samþykkt. Orðið er laust og ég hafði þá hugsað mér að það yrði þá bara ein umræða og síðan er gengið til atkvæða ef enginn hreyfir mótmælum. Það hreyfir enginn mótmælum og enginn hefur hvatt sér hljóðs, þannig að umræðan er lokið og gengið til atkvæða 37. mál á þingskjali 63. Þeir sem geta samþykkt það gjöru svo vel að gera merki. Takk fyrir, einhverja móti, það er samþykkt samhljóða. Fyrir þá tekið 38. mál. Það er hérna beðið að það sé tekið fyrir með afbrigðum. Þeir sem geta samþykkt það að máli verði tekið fyrir með afbrigðum, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhverja móti, það er samþykkt samhljóða. Ég hafði hugsað mér að leggja til að það yrði líka bara ein umræða eins og mál númer 37 og þið hafið alveg tíma til þess þangað til umræðu lokið, hvort að þið vilja að þessu máli verði vísað til nefndar. En þetta er 38. mál á þingskjali 64, tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum aðgerðir gegn einelti kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar númer 330/2019, flutt af löggjafarnefnd, framsögumaður Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti, hér er tillagan að starfsreglum breytingu á starfsreglum aðgerðir vegna einelti kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar númer 330/2019, flutt af löggjafarnefnd. Þetta mál eins og löggjafarráð kom inn til löggjafarnefndar og er hér til annarrar umræðu. Ég ætla að fara yfir tillöguna. Í stað orðanna þóknananefndar kirkjunnar, fyrsta grein í stað orðanna þóknananefndar kirkjunnar í 13. greininni, 13. starfslagana kemur biskup Íslands. Önnur grein, 14. og 15. grein starfsreglunnar falla brott ásamt fylgiskjölum. 3. grein, starfsreglur þessu sem settar eru með heimild í 59. grein laga stöðu stjórn og starfi þjóðkirkjunnar nr. 78 árið 1997 með síðari breytingum öðlast gildi við birtingu. Við greinargerð
hljóðar svo: Þóknananefnd kirkjunnar sem kirkjuþingið setti upphaflega á laggirnar árið 1998 starfar nú samkvæmt starfsreglum þingsköp kirkjuþings númer 949/2009 með síðari breytingum. Samkvæmt 3. og 5. málslið annarrar málsgreinar 12. greinar starfsreglna ákveður nefndin þóknun fyrir störf í ráðum, nefndum og starfshópum á vegum kirkjunnar. Nefndin skal birta ákvarðanir sínar þóknanir á opnu vefsvæði þjóðkirkjunnar samanber 1. grein starfsreglna númer 1116/2018. Á þessu ári var aukið við 3. málslið orðunum nema annars sé ákveðið í öðrum starfsreglum. Samanber 4. grein A í starfsreglu númer 984/2020. Og á þessari breytingu byggist nú tillaga í 1. grein að biskup Íslands ákveði þóknun teymis þjóðkirkjunnar fyrir störf sín. Í gildi er gjaldskrá þóknunarnefndar þjóðkirkjunnar sem gildir almennt frá 1. nóvember 2017. Í gjaldskránni er eftirfarandi sérákvæði þóknunarnefndar vegna sérfræðiþekkingar. Þegar sérfræðingur er fenginn til starfa á vegum kirkjunnar vegna yfirgripsmikla þekkingar sinnar og reynslu á viðkomandi málaflokki getur þóknunarnefnd ákveðið honum þóknun þar sem meðal annars er litið til þess tímagjalds sem tíðkast er í sérfræðigrein hans. Nefndin hefur haft það verklag að úrskurða þóknun nýrra nefnda þegar reynsla hefur fengist af störfum þeirra, vinnu, álagi og fleira. Það þykir vera rétt verklag. Það hefur hins vegar leitt til þess að ekki er hægt að veita sérfræðingum fyrirfram þann fyrirsjáanleika og öryggi tekjur af störfum nefndum kirkjunnar sem nauðsyn krefur og að framan er rakin. Er því brýn þörf á því að veita svigrúm sem hér er lagt til með 1. grein tillagna. Í 14. og 15. grein starfsreglna aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundnu áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan kirkjunnar er fjallað greiðslur á kostnaði sem skulu greiðast úr kirkjumálasjóði. Rétt er að fella ákvæðið niður en kostnaður mun þó greiðast frá þjóðkirkjunni, Biskupsstofu, og verður gert ráð fyrir því í fjárlögum kirkjuþingsársins í samræmi við starfsreglur fjármál þjóðkirkjunnar, Biskupsstofu, númer 931/2020. Svo mörg voru þau orð. Þetta er hluti af bandormi og var talin full ástæða þess að taka út og flytja hér til að þetta mál væri ekki upplaust, því að það er mjög mikilvægt mál. Löggjafarnefnd sá enga ástæðu til annars en að gera það og vera búin að ganga frá þessu, þannig að þetta mikilvæga mál væri ekki í lausu lofti fram í mars. Takk fyrir. Já, orðið er laust 38. mál og þingskjali 64. Orðið er laust 38. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá verður þetta bara þessi eina umræða og gengið til atkvæða. Þeir sem geta samþykkt 38. mál á þingskjali 64 gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Fyrir er þá tekið 39. mál og það þarf að taka fyrir með afbrigðum. Þeir sem geta samþykkt að málið verði tekið fyrir á þessu þingfundi með afbrigðum gjöru svo vel að gefa merki.
takk fyrir, einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða og það er eins með þetta mál að ég hafði hugsað mér, eða forseti hafði hugsað sér að hafa bara eina umræðu ef enginn hreyfir því mótmælum. En þetta er tillaga að starfsreglum breyting á starfsreglum prófasta númer 966 frá 2006 á þingskjali 65 en síðari breytingum flutt af löggjafarnefnd. Framsögumaður er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Ég flyt hér tillaga að starfsreglum breytingar á starfsreglum prófasta númer 966 frá 2006 með síðari breytingum. Fyrsta grein. Í stað orðsins ríkisendurskoðun í 2. málsgrein 17. greina starfsreglna kemur kjörinna endurskoðenda. 2. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 59. grein laga stöðustjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi við birtingu. Greinargerðin hljóðar svo. Í viðbótarsamningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar frá 7. september 2019 segir í 3. grein að þjóðkirkjan hafi sjálfstæðan fjárhag, beri fulla ábyrgð á eigin fjármálum og ákveði sjálf fjölda starfsmanna sinna. Í 4. Það byrjar á greinargerðinni aftur eða er ástæðulega í flýti málið aftur? Í viðbótarsamningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar frá 7. september 2019 segir í 3. grein að þjóðkirkjan hafi sjálfstæðan fjárhag, beri fulla ábyrgð á eigin fjármálum og ákveði sjálf fjölda starfsmanna sinna. Í 4. grein segir að þjóðkirkjan skuli sjálf annast sín alla launavinnslu, bókhald og launagreiðslur til starfsmanna sinna frá 1. janúar 2020. Endurskoðun reikninga kirkjunnar verði ríkinu óviðkomandi frá sama tímamarki. Þessari tilhögun og fyrirkomulagi var svo komið á með lögum nr. 153 frá 2019. Þetta þýðir að lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga nr. 46 frá 2016 eiga ekki lengur við starfsemi þjóðkirkjunnar því nauðsynlegt að fella niður orðið ríkisendurskoðun og starfsreglum settum af kirkjuþingi. Ársreikningar þjóðkirkjunnar verða frá því 1. janúar 2020 endurskoðaðir af löggiltum endurskoðanda sem kirkjuþing kýs sjálft eða staðfestir hver þess sem fyrir er á vorþingi ár hvert en ekki ríkisendurskoðun. Glöggir hafa kannast kannski við þessar greinar en þar voru þetta hluti af bandorminum og okkur þótti ekki ástæða með að bíða með þetta fram á vorið, heldur hafa öll atriði er varða ársreikninga á hreinu. Orðið laust 39. mál á þingskjali 65. Enginn hefur hvatt sér hljóðs. Já, Steindór Haraldsson hefur beðið orðið og tekur hann út til máls. Forseti, eins og framsögumar kom fram í framsögumanni þá er þetta líka bandormi eins og hitt og það voru þessi 2 mál sem að við tökum á að geta alls ekki beðið fram yfir áramót en bandormurinn verður tekið fyrir öðru leyti í mars. Það gefst meiri tími til að vinna þar inni það sem við erum að gera þar og er það bara mjög góð vinna hafin í bandorminum og ég fullt að trúa því að við getum nýtt þann tíma vel sem eftir er í honum. Þetta er hins vegar algjörlega nauðsynlegt mál vegna bæði allar lagaumgerðar og allar löglegar umgerðar reikningsskil kirkjunnar að koma þessu af fyrir áramót og ég er þakkláttur fyrir það að þetta fær þennan framgang hér vandræðalaust. Takk fyrir. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Já, mér langar bara til að spyrja því hvort að þetta orð ríkisendurskoðun komi bara fyrir í starfsreglum prófasta, hvort þetta sé eini staðurinn í þessu öllu sem þarf að skoða þetta núna. Anna Guðrún tekur til máls, Sigurvinsdóttir. Já, þetta var eini staður sem við fundum það á.
Já, við lásum yfir allar starfsreglurnar og já, undarlegt nokk þá við eini staðurinn sem þetta stendur. Heyrist illa í okkur. Ég sé að Hermann að gera athugasemdir við hljóðið frá Biskupsstofu. Það heyrist mér hér í Austurbænum. Já. Jæja. Heyrist mjög vel í þér, Drífa, en það heyrist kannski ekki eins vel í öllum þarna í húsinu. Nei, það getur verið. Ægast hvað næstu miðjum? Já, Hermann biður fólk að færa sig yfir í miðjuna þegar það þarf að tala. Og þið heyri vel í Steindóri þegar hann tekur til máls og Gísla. Eða hvað? Já, takk. Það hafi ekki fleiri hvatt sér hljóðs og enginn hefur beðið að málinu sé vísað til nefndar. Þannig að þá þessari umræðu lokið og gengið til atkvæða. Þeir sem geta samþykkt 39. mál á þingskjali 65, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Þá komið að máli númer 36 og það mál sem þarf að flytja með afbrigðum. Þeir sem geta samþykkt að málið sé tekið fyrir með afbrigðum, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Og og þá bið ég núna Önnu Guðrúnu Sigurjónsdóttur, fyrsta varaforseta, að taka við stjórn fundarins. Takk fyrir. Heyrist í mér hér eða þarf ég að fara með liðinni? Farðu með liðinni. Settu bara stól hérna. Takk fyrir. Þetta setja undir hér, eða ekki? Þannig hérna. Já. Takk fyrir. Þá tökum við fyrir 37. mál til fyrri umræðu, tillaga til þingsályktunar um brottfall ýmissa laga og réttarreglna varða málefni þjóðkirkjunnar á þingskjali 62. Flutt af forseta kirkjuþings og framsögumaður Drífa Hjartardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, þetta tillaga til þingsályktunar um brottfall ýmissa laga og réttarreglna varða málefni þjóðkirkjunnar. Flutt af forseta kirkjuþings. Kirkjuþing 2020-2021 beinir þeim tilmælum til dómsmálaráðherra að fellt verði á brott úr lagasafninu eftirfarandi lög, tilskipanir, forordning, bréf kansellísins, konungsbréf til biskupanna, erindisbréf handa biskupum og prestastefnu samþykkt við meðferð frumvarps til nýrra þjóðkirkjulaga á Alþingi. Fyrsta lagi, lög leysing á sóknarbandi nr. 9 frá 1882. Öðru lagi, lög innheimtu og meðferð kirknarfé nr. 20 frá 1890. Þriðja, lög umsjón og fjárhæð kirkna nr. 22 frá 1907. Fjórða, lög sölu á prestmötu nr. 54 frá 1921. Fimmta, lög Strandakirkju og sandgræðslu í Strandarlandi nr. 50 frá 1928. Sjötta, lög bókasöfn prestakalla nr. 17 frá 1931. Sjöunda, lög utanfarastyrk presta nr. 18 frá 1931. Áttunda, lög kirkju- og manntalsbækur nr. 3 frá 1945. Níunda, lög heimild handa ríkisstjórninni til að afhenda Þjóðkirkju Íslands Skálholtsstað nr. 32 frá 1963. Tíunda, lög samstarfsnefnd Alþingis og Þjóðkirkjunnar nr. 12 frá 1982. 11. lög Skálholtsskóla nr. 22 frá 1993. 12. tilskipun nákvæmar tiltekur það sem fyrir mælt í reglugerð fyrir Ísland 17. júlí 1782 tekjur presta og kirkna og fleira frá 27. janúar 1847. 13. tilskipun fardaga presta á Íslandi og réttindi þau prestur sá sem frá brauði fer eður erfingjar hans og einkum ekkjan eigi heimtingu á frá 7. janúar 1847. 14. bréf kansellísins tilhögun á kirkjuhurðum frá 28. október frá 1828. 15. tilskipun vald biskups til að veita undanþágur frá fermingartilskipunum
frá 23. mars 1827. 16. Tilskipun ráðstafanir til viðhalds á eignum kirkna og prestakall á Íslandi og því sem þeim fylgir frá 24. júlí 1789. 17. Tilskipun heimaskírn barna frá 27. júlí 1771. 18. Prestastefnusamþykkt sjúkravitjanir presta og aukatekjur frá júlí 1764. 19. Tilskipun ferminguna frá 25. maí 1759. 20. Erindisbréf handa biskupum frá 1. júlí 1746. 21. Tilskipun húsvitjanir frá 27. maí 1746. 22. Tilskipun tilhlýðilegt helgihald sabbatsins og annarra helgra daga á Íslandi frá 29. maí 1744. 23. Konungsbréf til biskupanna konfirmasjón frá 29. maí 1744. 24. lagi forordning áhærandi uppvaxandi ungdóms, konfirmasjón og staðfesting í hans skírnanáð frá 13. janúar 1736. Greinargerð. Viðbótarsamningur Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar endurskoðun á samkomulagi kirkjujarðir og launagreiðslur presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar frá 10. janúar 1997 og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar rekstrarkostnað vegna prestsembætta og prófasta, rekstrarkostnað biskupsstofu, framlag til kristnisjóðs og sérframlög til þjóðkirkjunnar frá 4. september 1998 var undirritaður af fulltrúum samningsaðila 7. september 2019 og enn fremur viljayfirlýsing sömu aðila undirrituð sama dag. Í viljayfirlýsingu viðbótarsamningsins kom meðal annars fram að fulltrúar þjóðkirkjunnar og ríkisins skyldu vinna saman að yfirferð yfir gildandi lög vörðuðu þjóðkirkjuna með það að markmiði að einfalda regluverkið. Að því tilefni og fyrir hönd þjóðkirkjunnar fór svo nefnd sem forsætisnefnd kirkjuþings skipaði til að vinna að frumvarpi til þjóðkirkjulaga ásamt þeim sem með nefndin unnu yfir lög og réttarreglur vörðuðu málefni þjóðkirkjunnar í lagasafninu. Af hálfu ríkisins kom dómsmálaráðuneytið, ráðuneyti kirkjumála, að málinu. Afrakstur vinnu nefndarinnar kemur nú fram á kirkjuþingi í tillögu til þingsályktunar brottfall ýmissa laga og réttarreglna varða málefni þjóðkirkjunnar. Við könnun nefndarinnar á eldri lögum við þjóðkirkjuna í lagasafninu var deginum ljósara að mörg ákvæðanna löngu úrelt, hafa runnið í annan farveg eða þá að gerningar sem vísað til í þeim hafa fyrir löngu verið efndir. Markið þeim nú þegar komið fram í starfsreglum kirkjuþings. Ef kirkjuþingsfulltrúar telja eitthvað sé enn í þeim lagaákvæðum sem lagt til að falla brott í heimi regluverki kirkjunnar, þá ætti að vera verkefni fyrir forseta þingsins og fastanefndir til þess að koma slíku fyrir í starfsreglum. Á fundi nefndarinnar var sérstök umræða lög varða Skálholtsstað. Annars vegar lög heimild handa ríkisstjórninni til að afhenda þjóðkirkju Íslands, Skálholtsstað nr. 32 frá 1963 og hins vegar lög Skálholtsskóla nr. 22 frá 1993. Fyrir lögin afhendingu ríkisins á Skálholtsstað efnd fyrir áratugum og öll eignarráð hafa því verið færð til þjóðkirkjunnar. Lögin því vitnisburður veglindi í anda stjórnarskrárinnar að ríkisvaldið eigi að styðja og vernda þjóðkirkjuna en eigi ekki lengur heima í lagasafni. Hvað varðar seinni lögin Skálholtsskóla, þá liggur fyrir að skólahaldi skilningi laganna hefur verið lagt af og engin rektor starfar það lengur. Kirkjuráð hefur ekki nokkuð skeið sett Skálholtsskóla samþykktir starf og rekstur hans eins og lög áskilja og sama gildir gerð samnings við þátttöku ríkisins í rekstri skólans. Segja má að fyrrnefndum viðbótarsamningi þjóðkirkjunnar og ríkisins séu þau samningsmál leyst. Fyrir kirkjuþingi liggur nú tillaga að starfsreglum Skálholtsstað sem bera með sér það sem þurfa þykir úr lögunum og því í raun nauðsynlegt að fella lögin úr gildi svo nýjar starfsreglur Skálholtsstað geti tekið gildi á kirkjuþingi á nýju árin.
Allar réttarreglur sem lagt til að falli brott úr lagasafninu eru frá 18. og fyrri hluta 19. aldar. Vissulega er að sumu leyti sjónarsviptir að þessum gömlu réttarreglum og þær eru sumar hverja lýsandi samspil ríkis innan sviga konungs og kirkju fyrir á tímum. En ákvæðin hafa og það fyrir löngu runnið sér skeið og eru nú eftir nýjasta samning ríkis og kirkju frá 7. september 2019 og viljayfirlýsingu beinlínis í hrópandi andstöðu við sjálfstæði þjóðkirkjunnar. Þær réttarreglur sem í þessari tillögu til þingsályktunar er lagt til að falli brott voru allar settar í tíð einvaldskonunga sem ríkti í Danmörku árabilinu frá 1660 til og með 5. júní 1849 þegar Danir fengu sína fyrstu stjórnarskrá, Grundloven. Réttarreglurnar voru í tímans rás settar fram undir ýmsum heitum og fór það eftir því hvort konungur beindi þeim almennt til borgaranna, það er anordning eða forordning sem á íslensku er þýtt sem tilskipanir, eða lægra sett stjórnvalds eða til einstakra manna eða einsleits hóps og þá er það erindis og konungsbréf handa biskupum eða til biskupa. Við störf nefndarinnar taldi hún þó að ein lög ætti að halda gildi sínu. Lög kirkjuítök og sölu þeirra, nr. 13 frá 1956 og eitt lagaákvæði í öðrum lögum sem að öðru leyti eru fallin úr gildi, það er 5. grein laga kristnisjóð og fleira, nr. 35 frá 1970. Margt í lögum nr. 13 frá 1956 er í fullu gildi og gæti reynt á í dómsmálum. Með lögum skipa prestakall á prófastsdæma og starfsmenn Þjóðkirkju Íslands nr. 62 frá 1990 var heiti laga skipan prestakall á prófastsdæma og kristnisjóð nr. 35 frá 1970 breytt í lög kristnisjóð og fleira með 4. grein laga nr. 95 frá 2020 og var annar kafli laga kristnisjóð felldur úr gildi. Lög nr. 62 frá 1990 voru síðan að mestu lögð niður með lögunum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997. Einungis 5. grein laga nr. 35 frá 1970 stendur eftir en þar segir að sveitarfélögum, kaupstaða og kauptúna er skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og undanskilja þær gatnagerðargjaldi. Nú er presti skylt að hafa aðsetur í kaupstaði og kauptúni og er þá sveitarfélagi skylt að leggja til ókeypis lóð undir íbúðarhús hans ef lögboðið pressetur er að ræða. Nefndin telur að fyrri málsliður greinarinnar eigi efnislega að standa áfram í lögunum en síðari málsliðurinn eigi ekki lengur við. Með viðbótarsamningnum frá í fyrra var það samkomulagi milli ríkis og þjóðkirkju að fella úr gildi lög kristnisjóð og fleira. Aftur á móti var 5. grein eftir við lagabreytinguna enda er hún allsendis óskyld öðrum ákvæðum þeirra laga. Rétt væri að löggjafinn breytti heiti laganna og umorðaði fyrri málsliðinn til samræmis við gildandi löggjöf sveitarfélaga og léti skráð trú- og lífsskoðunarfélög njóta hins sama. Þá taldi nefndin að 2 konungsbréf frá 18. öld ættu að standa áfram í löggjöf því að þau gæti reynt enn í dómsmálum. Fyrra bréfið er konungsbréf til stiftamtmanns og biskups eignaskipti af bændakirkjum frá 5. mars 1751 og síðara bréfið er konungsbréf til biskups löggilti máldagabók Gísla biskups Jónssonar frá 5. apríl 1749. Þá taldi nefndin enn fremur að kristniréttur Árna biskups Þorlákssonar frá 1275 ætti að standa áfram í lögum. Hann er minningu kristinhald í landinu aldur úr því að þessi réttarregla stóð af sér siðaskiptin, þá ætti hún að geta lifað enn sinn. Fyrir rúmum 30 árum var fjöldi eldri laga og réttarreglna felld brott úr lagasafninu, samanber 49. grein laga skipa prestakall á prófastsdæma og starfsmenn Þjóðkirkju Íslands, nr. 62 frá 1990. Það voru meðal annars réttarreglur sem settar voru áður en einveldiskonungar tóku völd í Danmörku og svo réttarreglur frá 18. og 19. öld. Flest lögin sem féllu brott frá 19. og byrjun 20. aldar, þar á meðal lögin vígslubiskupa frá árinu 1909, en með þeim lögum var heiti vígslubiskup til að brýnni nauðsyn því áður þurftu prestar að fara utan til biskupsvígslu.
Til fróðleiks fylgir hér með að neðan listi yfir þau lög og réttarreglur sem féllu úr gildi 1. júlí 1990. Það er fyrsta konungsbréf 16. febrúar 1621 aldur presta, annað Alþingi samþykkt 30. júní 1629 legorð presta, þriðja Alþingi samþykkt frá 1. júlí 1629 prestmötu, fjórða konungsbréf 10. desember 1646 legorð presta, fimmta dönsku lög Kristjáns V frá 15. apríl 1683, önnur bók, annar kapítuli 5. grein og önnur bók 11. kapítuli 13. grein. Sjötta konungsbréf 9. maí 1738 legorð andlegra stéttar manna. Sjöunda konungsbréf 7. maí 1740 portósjón reikninga bændakirkna. Áttunda tilskipun 29. maí 1744 áhærandi ungdóms katekísation á Íslandi. Níunda konungsbréf 19. maí 1747 gegnumdregnar bækur. Tíunda konungsbréf 27. febrúar 1756 uppreisn presta vikið hefur verið frá embætti. 11. konungsbréf 11. mars 1796 prestverk prófasta innan prófastdæmis. 12. lög númer 4 27. febrúar 1880 eftirlaun presta. 13. lög númer 13 3. október 1884 eftirlaun prestekna. 14. lög númer 21 frá 22. maí 1890 viðaukalög við lög númer 5 lög númer 5 í febrúar 1880 stjórn safnaðarmála og skipun sóknarnefnda og héraðsnefnda. 15. lög númer 47 frá 16. nóvember 1907 laun prófasta, 3. grein. 16. lög númer 48 frá 16. nóvember 1907 ellistyrk presta og eftirlaun. 17. lög númer 49 frá 16. nóvember 1907 skyldu presta til að kaupa ekkjum sínu lífeyri. 18. lög númer 38 frá 30. júlí 1909 vígslubiskupa. 19. lög númer 26 frá 27. febrúar 1953 heimild fyrir kirkjumálaráðherra til að taka leigunámi og byggja á erfðaleigu hluta prestssetursjörðu. 20. lög númer 35 frá 9. maí 1970 skipan prestakalla og prófastdæma og kristnisjóð 1-4, 6-10 og 14-17. Heiti þessara laga breytist jafnframt og verður lög kristnisjóð og fleira. Ég vil að lokum þakka nefndinni og Skúla Guðmundsson og Ragnhildi Benediktsdóttur fyrir all þeirra vinnu við þetta mál. Þetta er mikið búið að fara í gegnum alla þessa lagabálka og skoða þetta fram og tilbaka. Þannig að nú legg ég til að þetta fari í síðari umræðu og til löggjafarnefndar. Þakka fyrir Drífa. Orðið er laust. Þetta fer sem til löggjafarnefndar á milli. Já. Steindór, gjörðu svo vel. Þetta er ansi skemmtileg lesning. Og gaman að sjá að þetta segir svo margt það hvaðan við erum komin úr hverju. Og ég ætla að heyra þetta blað til milli ára. En ég veit ekki hvað ég á að gera það því að við erum í svo góðum tíma. Ég hef alltaf, við þekkjum að ég haft gaman að því að henda svona heitri kartöflu inn öðru hvoru. En ég sé hérna einhvers staðar flest lögin sem fellur brott frá 19. Þetta er hérna meðalega byrjun 20. aldar. Þar á meðal lög vígslubiskupa frá árinu 1909. En með þeim lögum var heitið vígslubiskup til að brýnni nauðsyn. Brýnni nauðsyn, já, hún var það. Því áður þurftu prestar að fara utan til biskupsvígslu. Þetta hafi verið á þeim tími þegar það var haustskip og vorskip. En ég svona velti því fyrir mér og sé allt í lagi að kasta þér fram. Er alveg nauðsynlegt að vera með 2 vígslubiskupa í þessu
til þess að standa vörð um það að biskup verði örugglega vígður á Íslandi. Og ég bara kastaði fram. Og þetta kemur til nefndar og verður nú gaman að ræða þetta þar. En ég lýsi bara ánægju minni yfir höfuð með þessa lagahreinsun. Takk fyrir. Þakka fyrir. Næstu tekur til máls, Sveinn Hákonarson. Forseti, ein örstutt athugasemd. Það er spurning hvort að þetta mál ætti að fara fyrir allar nefndir þingsins. Því að þetta er náttúrulega mjög athyglisvert mál og gaman að sjá öll þessi gömlu konungsbréf og tilskipanir og mikil tímamót þegar og ef þessu verður vikið til hliðar og þá sérstaklega kannski bréf kanselísins tilhögun á kirkjuhurðum. Takk fyrir. Næsti tekur til máls Gísli Gunnarsson. Já, forseti. Nú vantar vin okkar séra Geir Vog inn í þessu umræðu. Ég held að myndi nú svona hafa langt mál hér en ég sé þarna einn lið sem ég hef tekið þátt í að vinna eftir og það eru sennilega nýjustu lögin þarna frá 1982, lög samstarfsnefnd Alþingis og Þjóðkirkjunnar. Og þessi nefnd kemur svo sem ekki oft saman, en en þegar ég hef held ég setið 2 slíka fundi og þeir voru held ég mjög góðir sérstaklega fyrir þingmennina. Þetta var sérstaklega þegar Einar Kristinn var forseti kirkjuþings, þá hélt hann slíka fundi. Bara legg þetta inn í umræðuna þannig að þetta þarf náttúrulega sjálfsagt ekki að vera í lögum til þess að slíki fundir farið fram. Nú annað er sennilega allt meira og minna runnið út á tíma fyrir áratugum síðan, þannig að þetta er sjálfsagt meira og minna eðlileg hreinsun. Það tekur Stefán Magnússon til oss. Forseti, ég var svo heppinn að fá að vinna að þessari lagahreinsun með góðu fólki og ég ætla eins og Hreinn að benda sérstaklega á bréf kanselísins tilhögun á kirkjuhurðum. Mér finnst það mjög skemmtileg grein og eiginlega kannski gæti alveg verið með fyrstu brunavarnareglugerðum sem hafa verið settar á landinu. Þar segir hinn 7. þessa mánaðar hefur hans hátign allra mildilegast þóknast að úrskurða að þegar kirkjur eru byggðar að nýju þá skuli öllum hurðum þannig hagað að þeim verði lokið upp að innan og gangi út. Þetta er sem sé byggingarreglugerð og brunavarnareglugerð og gaman af svona klásúlum. Ég bið þingheim að lesa sérstaklega vel greinargerðina sem að útskýri þessi mál að mjög miklu leyti og gerir það reyndar mjög vel. Takk fyrir. Næst tekur Kristján Björnsson vígslubiskup til máls. Já, forseti, takk fyrir þennan mikla lestur. Það var mikil yfirferð og það er eitt sem ég vildi aðeins nefna. Það eru kannski 2-3 atriði að það er að við gætum að því núna þegar verður samið við ráðherra og málið lagt fyrir Alþingi að það eru þó að sé verið að gera upp milli ríkis og kirkju að þá þarf að halda í ákvæði varðandi sveitarfélög og það er einmitt kemur fram í greinargerðinni, það er verið að halda í þau ákvæði sem var úr 5. grein laga frá 70
leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og það þarf að gæta þessu og svo í sveitarstjórnarlögum ákvæði kirkjugarða og hvernig sveitarstjórnir eiga að leggja til sveitarstjóri eiga að leggja til efni í stígagerð og girðingar og þess háttar að við þurfum að passa að þarna þetta samband rofni ekki og að því að við höfum það flest allt af því sem er verið að fella út úr lögum eitthvað sem við getum sett inn í starfsreglur og það bara stóra markmið með þessu og að ná heildaráhrifum af þessum breytingum, þessum umbreytingum í kirkjunni og auknu sjálfstæði hennar. Það er að gæta því með lögum afhendingu Skálholtsstaðar að það var ekki gert ráð fyrir því þegar starfsreglur Skálholtsstað voru lagðar fram að þau lög yrðu felld út, þannig að það þarf að laga það og það er ekkert sem að bara því að það minnst á þau lög þar og það þarf bara að hreinsa það til. En það í þeim starfsreglum, þar dálítið mikilvæg ákvæði sem eru tekin úr lögum Skálholtsskóla sem þarf að gæta að það verði þá örugglega í þessum starfsreglum. Þannig að þetta svona það sem datt í hug og svo tekið undir það að það gríðarlega mikilvægt að við höldum í kristnirétt Árna og svo langar mig að geta þess að í mjög frægu bókasafni hér í turni kirkjunnar að þá eigum við nú líklega frumprentun af flestöllum konungstilskipunum sem varða Ísland og það sérstaklega innbundin hver konungstilskipun fyrir sig. Það gaman að glugga í þær og þannig að það ekki horfið, við eigum þetta en öðru leyti óska ég ykkur bara til hamingju með að ganga svona skilmerkilega til verka og allt sem við viljum hafa varðandi svona innra skipulag og verklag í kirkjunni að það eigum við alltaf geta sett inn í starfsreglur að óbreyttu. En þetta ég get ekki séð og búin að vera aðeins að liggja yfir þessu, ég get ekki séð að það sé neitt af því sem að falla í brott hérna sem að við getum ekki haft og ef við viljum ákvæði í starfsreglum eða samþykktum kirkjuþings. Það líka kannski að horfa til þess að sumt af þessu getur verið í annars konar samþykktum og bendi ég þarna á þá innri samþykkt í kirkjunar í sambandi við það að sumt af því þarf ekki að vera í starfsreglum vegna stjórnsýslunar og að við höfum þá tækifæri til að greina þarna alveg á milli núna og setja upp sem sagt fleiri tegundir af innri samþykktum og það gæti verið góð leið fyrir okkur. En takk fyrir góða vinnu og gaman að sjá okkur öll. Fyrir næstu tegundum máls Gísli Gísli Jónasarson, en hann bæði orðið hér á undan Gunnlaugi. Já, forseti, það fyrst bara smá spurning af því að þarna listast númer 10 lögin samstarfsnefnd Alþingis og þjóðkirkjunnar. Ég vildi bara svona fá það alveg skýrt fram eða þá gert ráð fyrir að þessi samstarfsnefnd verði lögð niður. Eða það bara lögin? Svona bara til upplýsingar. Nú svo myndi ég bara vilja árétta hvernig sem þessu máli fylgt eftir við Alþingi að þá verði kannski skýrt betur en gert í þessari greinargerð ákvæðið þetta með að sveitarfélögin leggi til ókeypis lóðir. Því að ég veit að þetta hafa ýmsir stjórnmálamenn hafa haft horn í síðu þess ákvæðis og gera sér enga grein fyrir grunninum undir því og hvers vegna það til komið. En þetta auðvitað nátengt kirkjujarðarsamkomulaginu. Það að segja að þegar ríkið yfirtók kirkjujarðirnar, þá var talið eðlilegt að á móti fengi kirkjan lóðir undir sínar kirkjur ef á þyrfti að halda enda standa þær oftast á gömlum kirkjujörðum.
Þannig að það var bara verið að tryggja það að kirkjan, þegar hún þyrfti á því að halda að fá lóður undir kirkjur, að þá væri það tryggt að hún fengi það á grundvelli þessa eignarhald sem að hafi verið í kirkjujarðarsamkomulagi. Þetta er náttúrulega nánast engin þingmaður í dag sem að hefur hugmynd um þetta og veit ekkert og finnst þetta ægilega ósanngjarnt á hverju kirkjan eigi að fá lóðir en ekki bara íþróttafélögin og ýmsir aðrir, og maður hefur heyrt þessar umræður í borgarstjórn og annars staðar. Þannig að við þurfum að hafa tilvísunina alveg klára þarna. Þetta byggir auðvitað á því að við erum í langflestum tilfellum þegar þetta er að ræða að fjalla það að kirkjan fái lóð á landi sem var í eigu kirkjunnar. Nú, svo vilja menn kannski bæta við þarna öðrum trúfélögum og annað, ég svo sem ekkert á móti því, en sko ef að þessu er ekki haldið til haga þá dreifir það svolítið athyglinni, því að þá virðist þetta að vera eins og sé bara verið að taka trúfélögin sérstaklega út ef að þetta er ekki útskýrt. Og svo bara að lokum, þá eru náttúrulega sérstök lög kirkjugarða líka, út frá því sem að vígslubiskup nefndi, og í lögum kirkjugarða er nú örugglega kveðið skýrt á aðkomu sveitarfélagana, þannig að það er ekkert á ekki að vera neitt vandamál. Takk fyrir Gísli. Næstur er Gunnlaugur Garðarsson. Já, forseti, ég þakka Gísla sérstaklega og sömuleiðis Kristjáni og vil benda á að þetta meðvitundarleysi stjórnmálamanna sem tilurða söguna því og tengsli við eignasamningana við ríkið er á bakvið, hvað er á bakvið að ríkið og sveitarfélög leggi til jarðir eða land undir kirkjur. Þetta meðvitundarleysi er ekki bara þar. Og það er kannski á bakvið þá hugsun að menn skilja ekki og telja eflaust út frá jafnræðishugsun að þeim beri þar að leiðandi að leggja land til annarra trúfélaga löggiltra og vitandi ekki samhengið. En það sem ég vildi benda á er að útfærsla sveitarfélaga á gjaldtöku til kirkna í þéttbýli er mjög ólík meðal annars vegna þekkingarleysis og okkur vantar að gera samanburðarúttekt á þessu til að fá leiðréttingar. Ég er alveg sannfærður og það þyrftum við að skoða að það er allt önnur gjaldtaka til kirkna á Reykjavíkursvæðinu en til dæmis á Akureyri. Og vegna meðal annars þessa þekkingarleysis. Við þurfum að leggja af stað í lögfræðivinnu, ég hef talað það áður, til að fá skýrleika þarna, svo ekki séu menn að búa við gjaldtöku ótilhlýðilega árum saman. Bara þessi litli punktur, þetta þarf að skoðast. Takk fyrir. Næst er til máls Arna Grétarsdóttir. Já, forseti. Ég var búin að punkta hjá mér hérna lið 9, 10 og 11 sem hefur komið fram í máli einhverja nokkura hérna á undan mér. Það er sem sagt lögin Skálholtsstað og það var samstarfsnefndin Þjóðkirkjunnar og Alþingis og svo lög Skálholtsskóla. Mér finnst þetta svona allavega áhugavert að fara vel ofan í það og vel má vera að kirkjuþing geti síðan bara tekið við með starfsreglum sem að taka þarna við, þó ekki kannski 10. liðin varðandi samstarfsnefndina. Svo bara velti ég fyrir mér, það er þetta ekki bara svolítið merk tímamót að þetta sé lagt fyrir kirkjuþing að einhvern veginn, það er eitthvað í huga mér, kom upp orð sko, það verði eitthvað rof, kannski ekki rof í söguna, en það er allavega eitthvað breyting og þessi viljayfirlýsing með viðbótarsamkomulaginu, ég sá það alltaf fyrir mér að þetta gerast á svolítið löngum tíma
og þegar við erum að tala lög sem er bara svona einhvern veginn sagan okkar og tengingin okkar við kristindóminn í gegnum aldirnar hérna á Íslandi, þá finnst mér að þetta mætti alveg taka svolítið langan tíma að ræða þetta og sérstaklega hefði ég áhuga á því að hafa til dæmis bara fá inn á og bið forseta þess ef að það er hægt að fá bara þennan lagapakka til þess sem saman tekin sjálfsagt að þessu frábæra fólki sem búið að vera að fara í gegnum þetta, þannig að maður geti grúskað svolítið og lært. Ég held að það væri kannski gott fyrir okkur kirkjuþingsfólk að ná að grúska onni í þessu lög og einmitt hafa kannski gaman að sumu hvað þetta var fyndið og sniðugt og svo hins vegar, ja, þarna er nú kannski eitthvað sem við viljum halda í. Og þarna er ég svolítið svona, og ég bara vil þakka forseta fyrir að fara ekki með þetta mál í einu umræðu og ég allavega ég finna, og það er kannski íhaldsemin í mér, að ég finna að ég verði svona bara, erum við nokkuð að ganga á langt? en áhugavert og líklega þarft mál að mörgu leyti, en ég sjálfsagt er eitthvað komið inn á gagnaherbyggi sem maður getur leita og maður getur fundið þetta sjálfur, en það tekur öðruvísi tíma. En allavega þá kemur ákveðin svona, já, það kemur eitthvað svona fyrirstaða í mér sem ég veit ekki hvað er og líklega vegna þess að ég þarf að skoða máli betur, kynna mér það. Takk fyrir. Næst tekur Bryndís Marla Elídóttir til máls. Forseti, þessar gömlu réttarheimildir geyma heilmikla sögu og sem er sannlega gaman að fara í gegnum, en þó að þær hverfi úr lögum, að þá hverfa þær ekkert úr okkar kirkjusögu og við munum að sjálfsögðu eiga öll þessi konungsbréf og allt það sem þarna liggur að baki áfram í okkar bara sögu og okkar getum sett inn í starfsreglum sem rættu yfir það sem þörf hefur verið á. Það geyma þar áfram, eins og til dæmis varðandi Skálholt og fleira. Við ræddum í nefndinni töluvert lögin samstarfsnefnd Alþingis og þjóðkirkjunnar og hvort rétt væri að halda því áfram inni í lögum að hafa þessa samstarfsnefnd. Því samtalið er ekkert síður mikilvægt nú en áður að sé þarna á milli. En eins og lögin eru í dag að það stendur í 1. greini að tilgangur nefndarinnar sé að vinna að auknum skilningi í löggjafarstarfi á vandamálum og verkefnum kirkjunnar. Og þetta snýr náttúrulega löggjöfinni. Og þetta var náttúrulega ekki lengur við í dag þegar við erum komin með miklu meiri sjálfræði yfir öllum okkar málum og erum að stefna auknum sjálfstæði kirkjunnar. Þannig að lögin sem slík eiga ekki lengur við en samtalið sannarlega og samstarfið áfram. Og það er svo lítið mál held ég fyrir okkur að finna því bara nýjan farveg á þeim forsendum sem kirkjan er að starfa í dag. En það var líka töluvert rætt í nefndin einmitt að eins og ég kom inn á upphafi að varðveita þessa sögu áfram sem er okkur svo mikilvæg og þó að við séum að stökkva þarna heilmikið stórt skref að fella margt gott úr gildi að þá held ég að það sé nú bara eðlilegt með við það sem við erum að vinna að, varðandi sjálfstæði kirkjunnar. En vil aðeins taka undir það sem að vígslubiskup í Skálholti hefur nefndi varðandi starfsreglurnar, að þar er náttúrulega töluvert vinna áfram eftir og við ræddum líka töluvert mikið í nefndinni einmitt lögin Skálholt skóla og treystum því bara að þegar að starfsreglur Skálholt verða unnar áfram að þá sé passa þar upp á allt og það detta ekki þar milli skips og bryggju og við erum alveg meðvituð það og framundan er náttúrulega eitt og annað sem við þurfum að setja áfram inn í okkar starfsreglur eins og komið þau fram. Takk fyrir. Takk. Næst er Hjalti Hugason. Forseti, já, það hefur komið fram í þessari umræðu að þetta er svona
dálítið sögutengt mál. Það þarna, við sjáum þarna á pappír sko samhengið og flæðið í kirkjusögunni og auðvitað eins og einhver minntist á þá hérna pínlítið, ég vil ekki segja rof en svolítið þáttaskil í því þegar verið að hreinsa gömul lagafyrirmæli út úr lagasafni og einhver talaði að þetta þyrfti að gerast á löngu tímabili og að yfirlögðu ráði og auðvitað það rétt að það þarf að gera þetta að yfirlögðu ráði og það sem mér þó efst í huga það að leið og einhver lög eða reglugerðir falla úr gildi að þá sé efni þeirra haldið til haga og gaumgæft sem sagt þarf að bregðast við fljótt og koma efni þeirra þá inn í gildar starfsreglur frá kirkjuþingi. Það væri alls ekki heppilegt að fara að varðveita sögulegar heimildir í lagasafninu. Það ekki heima þar, þannig að ég held að það sé alveg óhætt að taka hér dálítið stórt skref og gera svona lagarhreinsun einmitt núna þegar tækifæri til og rétti tíminn. Það sem skiptir máli sem sagt bara ekkert falli milli skips og bryggju í þessu sambandi og það sé þá hvergi kveðið á það. Það eitt atriði sem mig langaði til að staldra við varðandi sem sagt lóðir fyrir kirkjur og röksemdafærsluna fyrir því. Það kann að vera að ég hafi misskilið Gísla eitthvað en mér fannst kannski að hann gengi of langt í því að rökstyðja þetta fyrirbæri út frá því að kirkjan væri alltaf því að fá lóð undir byggingar sínar á eigin jörðum eða jörðum sem hefði verið í eigu kirkjunnar áður. Það eru vissulega til svoleiðis dæmi en það langt frá því að þetta sé algilt og við megum passa okkur á að tala ekki á þeim nótum að þetta sé ástæðan fyrir þessu en ástæðan kynni að vera svo að þetta hafi verið leyst svona á grundvelli þess að þetta eigna framsal hafiði farið fram og þar fram eftir götunum. Ég held að sé mjög mikilvægt að halda til haga því atriði sem kemur fram ég er ekki fyrst og fremst í greinargerð í raun og veru að það sé hnykkt á því að það sé mikilvægt að önnur skráð trú og lífsskoðunarfélög fái þá að njóta hins sama af því að ég held að það muni hjálpa kirkjunni mjög til frambúðar að einmitt reyna að vinna á þennan hátt sem að sýnir samstöðu hennar með öðrum félögum af þessu tagi og ef að öll félögin fá að njóta þessa sama þá held ég að það verði meiri pólitískur vilji til þess að halda þessari stefnu áfram og kirkjan mun ekkert tapa á því þó að aðrir njóti þessa með henni og til að þetta sé mikilvægt diplómatískt atriði og fagna því að þess skuli hafa verið gætt þarna. Takk fyrir. Þakka fyrir. Næst til mann Stefán Magnússon og hann talar í annað skipti. Já, forseti. Ég ætla bara fyrst og fremst að benda þingheimi á að menn geta lesið þetta inn á kirkjan.is, þar að segja þessa gömlu réttarheimildir. Ef menn fara þar undir lög og reglugerðir og fleira þá þar meðal annars eldri réttarheimildir, þannig að menn geta lesið í gegnum þennan pakka hafi menn áhuga á því og það full ástæða til að gera það vegna þess að þetta mjög fróðlegt og þó að við fellum þetta allt saman út úr lögum með formlegum hætti þá finnst mér vera sjálfsagt og eðlilegt að geyma þessar heimildir og fleiri og eldri lög og heimildir, geyma það inn á kirkjan.is þannig að menn geti gluggað í þetta. Það þarf ekki að henda þessu þannig að þetta verði okkur óaðgengilegt. Takk fyrir. Næsti til máls Hreinn Hákonarson og talar í annað sinn. Forseti, mér kemur það til hugar hvort að
að það hasti svo mjög með þetta ágæta mál, hvort ekki væri rétt að leggja þetta fyrir prestastefnu, allavega fyrir siðasakir, því að margt af þessu náttúrulega snertir prestana og væri gaman að heyra þeirra álit, og ég á svo sem kannski ekki von á því að þeir breiði fæti fyrir þetta, en spurning bara svona fyrir siðasakir. Annað sem ég vildi nefna, mér finnst gæta aðeins ósamræmis í greinagerðinni, og ég tek það fram, mér finnst nú þetta þessar forordningar og tilskipanir og konungsbréf sjarmerandi sem hátt. En mér finnst gæta ósamræmis þar sem talað kristnirétt Árna biskups Thorlacisonar frá 1275, og það er náttúrulega mjög flott að hafa það í lögum. Og nefndin leggur til að hann standi áfram í lögum. Og hvað rök færi nefndin fyrir því? Jú, hann svo seigur. Hann lifði af siðaskiptin. Það nú meir en Jón Blessaður Arason gerði, en ég legg þetta nú bara svona fram, að eru þetta einu rökin, hversu seigur hann var að lifa af siðaskiptin. Nú, þriðji punkturinn sem ég vildi vekja athygli á, og hann kannski snýr að okkur sjálfum, að við erum kannski að opna ákveði Pandórubox á Alþingi þegar þetta kemur til umræðu, og þá sérstaklega gagnvart því ákvæði sem nefnt þarna í greinagerðinni sveitarfélögin, lög númer 35 frá 1970 það að leggja til ókeypis lóðir og svo framvegis. Þetta, eins og Gísli Jónasar minntist á áðan, mikið hitamál, og það ýmsir sem rísa upp þegar þetta ber á góma, harðir andstæðingar kirkjunnar. Þannig að ég held að, eins og ég sagði, það snýr á okkur sjálfum þegar og ef þessi umræða hefst, að við verðum þá að hafa undirbúið okkur, vinnu og vonandi þá ráðherrann líka til að svara þessu. Takk fyrir. Næsti til máls Guðlaugur Óskarsson. Forseti, ég þakka fyrir þetta mál, gott að það er komið fram. Ég hins vegar að velta því fyrir mér hvort að það hætt á því að þjóðkirkjan afsali sér með einhverju af því sem hún hefur fengið og haft og mikilvægt og var mikilvægt í samskiptum ríkis og kirkju þegar var verið að gera viðbótarsamninginn, hvort við erum að afsala okkur einhverju sem að okkur mikilvægt sem þjóðkirkja að hafa. Get tekið undir með Hreini að það sé fyrir siðasakir að minnsta kosti flott að leggja þetta fyrir prestastefnu og svo sem að líka að það er hægt að lesa þetta allt saman, en ég svolítið hræddur við svona heildarúttekt eins og Arna, að hún sé svona eins og bara að nú sé komin kerra að geymslunni og nú verður allt borið út og ekki metið af verðleikum kannski. Ég hef lent í þessu að taka til í minni geymslu og verið með bróðum mínum búin að bera út á kerru og þá bauð kona mín okkur kaffi og meðan við vorum inn í kaffi þá bar hún flest allt inn í bílskúrinn aftur. Þannig að ég vil síður lenda í því að við þurfum að vera að kraka og reyna að ná til okkar aftur því sem að við komumst að raunum að við höfum tapað. Þannig að ég sammála því að við ættum þessu aðeins meiri tíma. Ég trúi því að þetta
mun ekki verða til óþurftar þó það bíði fram í mars. Takk. Næstur hefur beðið orðið Steindór Haraldsson. Já, forseti. Þetta merkilegt. Ég ætla að byrja á því að segja, þakka fyrir þessu umræður, góðar og skemmtilegt mál. Við erum ekkert að kasta sögunni, hún er ekkert setta í ruslafötuna þó að við förum í lagarhreinsun. Þessi saga er til og meira segja bréfin eins og biskup í Skálholti var að segja. Þetta er allt til og þetta hverfur ekkert frá okkur, Og þetta er bara venja að það er ákveðin lagarhreinsun sem á sér stað. Lög eru reynd ef það þarf ekki að vísa í þau og önnur komin í staðinn og svo framvegis. Ég nú á þeirri skoðun að sé hægt að hreinsa þetta nánast allt út, en það er annað mál. Það er öðruvísi en útlitið í bílskútum hjá mér. Ég veit að við tekum undir orð Guðlaugs, ég hefði þetta hreinsa betur. En við ætlum að minna á það að lóðir undir kirkjur og safnaðarhús voru hluti af jarðasamkomulaginu. Og ég ætla líka að minna þingheim á það að það hefur verið mikill áróður í gegnum tíðina frá öðrum trúfélögum og lífsskoðunarfélögum að reyna að sækjast í það sem við köllum kirkjujarðasamkomulag og gera kröfum að þau eigi rétt í það. Og það er nú bara, mér finnst að taka þarna inn þessi orð lífsskoðunarfélag og annað. Mér finnst það bara alveg út í hött. Mér finnst það að vera þannig að menn átti sig ekkert á því hvar þjóðkirkjan stendur gagnvart þessum hópum. Mér finnst vera menn blindir. Alltaf verða að rétta fram innvangan alveg stanslaust og hann er alltaf sleginn og þetta er eitt af því sem við höfum ekki verið nú aðgætin að standa vörð þjóðkirkjuna. Hvernig sem aðeins er veist, menn þegja bara af sér. Og ég er algjörlega á móti því að blanda öðrum trúar og lífsskoðunarfélögum yfir höfuð inn í það sem við erum að gera. Og með þetta að fara með þetta fyrir prestastefnu, ég er svona í fljótu kasti kem ekki auga á það ég heima var. Takk fyrir. Næsta tekur til máls, Guðmundur Þór Guðmundsson. Forseti, ég tók þátt í að undirbúa þetta mál og þetta er ansi merkt tímamót í réttarsögu landsins, verð ég að segja, ef þetta verður samþykkt á Alþingi. Ég lét nú eiginlega bókað hjá nefndina, ég skrifaði undir þetta með grátstafinn í kverkunum, mér finnst mér leitt að horfa á bak þessum fornu réttarheimildum og kannski ef það er hægt á kirkjuþingi að bóka grát, þá væri það kannski við hæfi hjá mér. En ég vildi vekja athygli á einu, það er þannig að Lagasafn Íslands eftir því sé best þetta er stýrt af ritnefnd og í raun réttri þá kynni það vel að vera að ritnefndin gæti nú í dag fellt nokkuð af þessum heimildum brott, sakir þess að bæði innri samþykktir kirkjunnar og ýmislegt í starfsreglum hefur í raun og veru tekið þetta yfir. Ég held að ritnefndin hafi nú ekki farið neitt yfir þetta, svo sem ekkert kannski heldur ástæða til þess, en það sem ég er að draga fram er einfaldlega það að það kann að vera að réttarheimildirnar sem einhverju séu brott fallnar. Það er líka, mér langar að halda því til haga og ég held að það sé hollt að rifja þau upp, að lögin um kristnisjóð, ég er að smeykur við það, ég er smeykur við gleymsku. Lögin um kristnisjóð 1970 voru sett í kjölfarið á miklum skipulagsbreytingum í kirkjunni og þessi löggjöf var þeirra tíma af kirkjujarðasamkomulag. En umgjörðin voru lög, ekki samningur. Til dæmis var mælt svo fyrir í lögunum að andvirði seldra kirkjujarða skyldi renna í sjóðinn. Frægasta dæmið er nú kannski það þegar Garðabær keypti land Garðakirkju á því að mörgum fannst ansi lágu verði og kristnisjóður fékk andvirðið. Ríkið annaðist söluna og ríkið hafði nákvæmlega enga hagsmuni af því að
þvinga fram hærra verð. Þannig að þetta með ákvæðið ókeypis lóðir fyrir kirkjur og prestssetur, þetta eins og Gísli Jónasson orðaði, þetta á sér skýringar og þetta tilkomið einmitt vegna þess að kirkjan féllst á þessar skipulagsbreytingar og ég held fækkun prestakalla á þessum tíma og festu á eignarhaldi eða yfirráðum sveitarfélaga og annarra aðila á mörgum jörðum sem margar hverjar eru í þéttbýli í dag. Og ég óttast dálítið að menn gleymi þessari sögu. Þetta á sér allt skýringar. Þetta ekki það að kirkjan hafi eitthvað forgang í rauninni. Og ef allt þetta þurrkast út, hver man sögu kristnisjós og ástæður fyrir þessari lagasetningu 1970. Þannig að ég bara einfaldlega vildi koma þessu á framfæri að fyrir þessu eru skýr rök og önnur trúfélög að mínum að eiga ekkert tilkall til þessara réttinda, ekki frekar en að þau eigi tilkall til þess að fá greiðslur samkvæmt viðbótarsamningi eins og þjóðkirkjan nýtur í dag. En varðandi það að vísa sig til prestastefnu, eins og ég skil stöðumála þá gluggi opinn akkurat núna á Alþingi eða verður og frumvarpið fer væntanlega fyrir þingið og væntanlega þá verður það samþykkt ef ég skil stöðuna rétt. Þetta verður ríkisstjórnarfrumvarp og þetta verður þá viðbót við þjóðkirkjulagafrumvarpið. Ef að þetta fer fyrir prestastefnuna í vor, þá gæti þetta alveg lent í einhverju útideifu því að við vitum svo sem ekkert hvernig Alþingi mun starfa og hvaða frumvarp fást lögð fram á árinu 2021. Ég vildi bara halda þessu til haga, ekki gera lítið úr hugmyndir ákomu prestastefnu, en þá hins vegar gætum við mist af því að nýta þetta tækifæri. Takk fyrir. Það hefur beðið orðið Hjalti Hugason og talar hann í annað sinn. Já, forseti, ég vil vara við hugmyndinu að leggja þetta mál fyrir prestastefnu. Og það þurfa í mínum huga að minnsta kosti mjög sterk rök að koma fram til þess að sú leið yrði farin. Þetta tiltölulega tæknilegt mál, þetta bara það sem kallast lagahreinsun og eðlilegt að það fari fram annað slagi þegar sérstaklega stendur á. Og ég treysti því svo sannarlega að þetta mál sé vel undirbúið og fái góða umfjöllun hér á þinginu. En það alveg ófyrirséð hvað myndi gerast á prestastefnunni og hvaða umræða færi þar í gang og hvaða röksemdafærslur yrði í gangi. Og það þurfa að koma fram sterk rök að það sé eitthvað í þessum málum sem að beri raunverulega að bera undir stefnuna. Að fara varlega með það að vísa svona málum til einhverja aðila sem að ekki þurfa nauðsynlega að þeim að koma. Nú ég ekki að tala prestastefnuna niður og einn eða neitt hátt heldur, bara eins og kom fram í máli Guðmundar Þórs, þá þarf kannski að vinna svona mál þegar eðlilegt að þau komi upp og þá af eðlilegum aðilum og ég sé enga ástæðu til annars en að málið hafi fengið góðan undirbúning hér. Ég vil svo taka undir með hreini aftur á móti með kannski Kristni Rétt Árna að það þurfi nú sterkari röksemdafærslu heldur en þá sem að kom fram í greinargerðinni. Takk fyrir. Þá það Anný Ingibergsdóttir fyrir. Út mjútuð. Ég var mjútuð, forseti. Ég kom nú aðeins að þessari vinnu og vil kannski bara svona aðeins segja ykkur frá að þegar við byrjum þá fannst mér bara þessi lög alveg bara, við getum ekki hent neinu út og bara segja allir að henda þessu. En svo eftir að hafa lesið náttúrulega svolítið bara þessi lög og þá sér maður að mörg eru svona orðin úrelt og kannski eiga ekki við okkur í dag. Og auðvitað þetta saga og ég skil alveg ykkur sem eru bara svona, ætlum við bara að henda þessu, en þetta ekki verið að henda þessu, þetta auðvitað sagan okkar. Þetta á kannski ekki heima í lögum, heldur bæði í starfsreglum
og svo eins og ég bara í sögulegu samhengi þá er þetta alveg gríðarlega skemmtilegt og forvitnilegt lesefni sem ég hefði kannski ekki hingað til lesi fyrir núna í þessari vinnu. Þannig að ég hvet svo sem og ég heyri náttúrulega, við erum kannski ekki að fara að samþykkja þetta núna, þetta fer í aðra umræðu, en hvet ykkur til þess að vera bara með opinn hug í þessu að við erum ekki að henda sögu, þetta er sagan og við erum ekki að henda henni út. Takk. Gísli Jónasson, tekur til máls. Já, forseti, ég vildi nú bara örstutt taka undir með Hjalta. Ég vara við því að við séum að blanda prestastefnun inn í þetta. Ef maður skoðar þennan bálk, ég held að við verðum nú að treysta því að nefndin hafi nú unnið vel og átta sig á því hvað hún er að gera. Og ég get nú í fljótbragði ekki séð einu sinni að það geti í mörgum tilvikum verið eitt eða neitt að ræða sem að þurfa að passa að fara inn í starfsreglur því að þetta er nú mikið til gömul ákvæði sem eru gjörsamlega úrelt í dag og ég bendi á ýmsar af starfsreglum sem við höfum að samþykkja gerir jafnvel í berhöggi við sumt af því sem stendur í þessum lögum, þannig að það er kannski eins gott að taka þetta út úr lagasafninu svo við séum ekki lögbrjótar. En þetta er bara svona leifar og við erum eins bentur á ekkert að henda sögunum með þessari hreinsun en ef við tökum til dæmis bara með þessi lög sem eru nefnt þarna fyrst þá er þetta alveg gjörsamlega úrelt og við erum hvort þeir ekkert að fara eftir þeim. Ég nefndi til dæmis lög bókasöfn prestakalla sem að ég hef nú oft brotið heilan yfir af því að það nú talað þetta hér og þar og ég veit ekki til þess að nokkur prestur hafi verið kallað til ábyrgðar fyrir þessu bókasafni í mörg ár, þannig að það eina kannski sem að þarf að skoða með tilliti til þess að örugglega ekki týnist það er nú sennilega þessi ákvæði Skálholt eins og bent hefur verið á og Skálholtsskóla. En að öðru leyti hvort að kirkjuhurðir opnist út eða inn, það þarf ekki að standa í lögum, það er fjallað það byggingarreglugerðum og tilskipanir heimaskírnir og húsvitjanir og konfirmasjón og svo framvegis. Þetta er bara allt auðvitað söguleg plögg en eiga auðvitað ekki heima í landslögum. Þannig að ég styð nú bara það að við reynum að hreinsa þetta út sem eins og við mögulega getum og prestastefnan hefur í raun og ekkert, þetta er ekki að ræða málefni sem að heyra eins og Hjalti benti á. Prestastefnan hefur ákveðnu hlutverki að gegna og umsagnaraðild í sambandi við mál sem að varða kenningarmál og annað en við erum ekki að henda hér út kenningu lútersku þjóðkirkjunnar eða neinu slíku þannig að ég tel að þarna þetta þurfum við ekkert að fara neina krókaleiðir með þetta mál, það með bara fara hér beint í gegn. Takk. Næstu tekur til máls Kristján Björnsson. Annað sinn. Já, forseti, það er ég ætla aðeins að byrja á að leiðrétta mig, það er það sem ég vísaði í sambandi við kirkjugarða, það virðist allt vera farið úr lögum, úr sveitarstjórnarlögunum og er alfarið skylda sveitarfélaga varðandi kirkjugarða er í lögunum greftrænir og kirkjugarða eins og Gísli Jónasson benti á. En ég taldi að væri þarna ennþá inn í sveitarstjórnarlögunum, minnti það. Það er líka farið út úr sveitarstjórnarlögum ákvæðum heimild til að ferma í heimahúsi eins og þið munið og það var í sveitarstjórnarlögum áður og þetta er allt saman farið úr sveitarstjórnarlögunum. En aðeins varðandi bara hnykkja á þessu með Skálholt að það eru öll ákvæði úr lögunum Skálholtsskóla sem að menn vilja halda eða efnisleg ákvæði eru öll komin inn í og eru öll í þessum tillögum starfsreglur fyrir Skálholtsstað.
Þannig að það er búið að halda því hefur verið haldið til haga en hitt var ekki fyrir síðan sko með lögin afhendingu Skálholtsstaðar, það þarf að setja inn orðalag sem að gæti jafnvel þá, fyrst við setjum það inn í starfsreglur að hnykta því hvernig jafnvel einhverju sögulegu ævarandi eign eða eitthvað svoleiðis sem að væri þá yfirlýsing kirkjunnar varðandi Skálholt. Það myndi hafa meira gildi heldur eins og einhvers konar sagnfræði geymsla eða heimildageymsla afhendingunum sem slíka. Hún staðreynd. En varðandi prestastefnu, þá þarna talað það væri þá einna helst ef það væru prestastefnu samþykktir sem að þyrftu kannski að fara, væri hægt að leiða rök að því, þyrftu að fara kannski fyrir prestastefnu aftur, en eina prestastefnu samþykktir sem verður að fella út núna varðandi það að prestar hesti sig sjálfur í vitjunum og þess áttar og það má eiginlega segja að það sé komið inn í starfsreglur embættiskostnað og það búið að fella út líka lögin embættiskostnað presta og aukaverk þannig að það allt komið inn í starfsreglur þannig að þetta að fara sömu leið og það breytir einhvern réttarstöðuna ef það væri eitthvað varðandi helgihald sem að við þurftum að hafa í huga eða væri verið að fella út hérna núna í eldri heimildum Alþingis eða konungstilskipunum þá það eins og með skírnina og fermingun og allt þetta allt komið í innri samþykktir og löngu komið þangað og þær fóru fyrir prestastefnu á sínu tíma mjög rækilega. Þannig að ég sé svona í fljótu bragði, ég get ekki alveg tekið undir að það sé eitthvað eitt af þessum lögum sem lagt til að falli niður eða heimildum sem að þurfi eitthvað efnislega að fara fyrir prestastefnu. En kirkjuþing hefur fullt umboð til að gera þetta held ég og ég held að við ættum að geta tekið þetta sögulega skref núna og bara óska okkur aftur til hamingju með það. Næst tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti, ég búin að vera að fylgjast með umræðinni og mér finnst gott að þetta mál hefur fengið svona góða umræðu. Við erum búin að tala þetta, búin að tala þetta örugglega í bara klukkutíma. Þetta vissulega ákveðin tímamót, svona virðuleg tímamót, en ég held að okkur sé ekkert að vanbúnaði og að við munum ekki gleyma sögunni, en þetta tímabært og að fresta þessu eitthvað eða bara senda þetta eitthvað áfram, það hægt að náttúrulega flækja öll mál, þannig laga sér. Þannig að mjög nefndin, ég gerir mér svona grein fyrir held ég hversu rosaleg vinna þetta hefur verið og mér finnst bara mjög flott og gott ef við getum látið þetta fara í gegn núna. Þakka fyrir. Á þessu augnablikki ætla ég aðeins að minna á þingsköp. Hver þingmaður getur talað tvisvar sinnum í hverju máli og það sem að Hreinn hefur nú þegar talað tvisvar sinnum þá þarf ég að hlaupa yfir hann og næstu fær því orðið Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, ég þakka umræðuna. Ég held að okkur sé öllum ljóst að þetta er bara hreingerning á lögum og vissulega mjög athyglisvert að horfa á þennan gjörning í ljósi sögunnar og engin ástæða til að flækja málið. Það ekkert erindi fyrir prestastefnu í þessu samhengi til að ræða eitthvað frá þeirra og þjónanna hálfu þessa framkvæmd nema bara sem athyglisverða sjónarhorn að horfa til sögunnar og það bara til að auka eitthvað flækjustig sem gjörsamlega óþarft. Það heyrir ekki undir hlutverk prestastefnunnar í sjálfu sér, þetta er klárt en það kannski ágætis punktur í þema
næstu prestastefnu umfjöllunar að huga að í miklum breytingum örlítið að sögunni og þá væri það bara að segja frá þessum gjörningi til upplýsingar svona rétt til að fá örlítla umræðu hvað veröldin breytt og gæti heitið eitthvað í ljósi sögunar eða þess áttar. Og þar með erum við ekki að loka á neina umræðu en samþykktin af okkar hálfu hér og nú finnst mér augljós og skýr og klár. Takk. Þá hafa ekki fleiri hvassir orð, þannig ég ætla að bjóða Drífu Hjartardóttur að taka til máls aftur. Já, forseti, ég vil þakka þessar góðu umræður sem að hafa farið fram hér þetta mál. Við þurfum að ljúka þessu mál í dag. Þetta fylgir frumvarpi til nýrra þjóðkirkjulaga og þetta bara lagahreinsun. Ég tel alveg ástæðulaust að þessu sé vísa til prestastefnu, það er ekkert tilefni til þess. Þetta bara lagahreinsun og eina það sem að mér finnst að við þurfum að passa vel upp á það skálmort og það farið þá inn í starfsreglur og síðan legg ég til sem forseti að allt þetta efni sem búið að vinna með í þessari nefndarvinnu verði tekið saman og sett inn á vefinn hjá okkur. Þetta sagan má ekki týnast og ég vil taka undir með sögu Kristnisjóðs og öll þessi heimildavinna að henni verði haldið til haga og sett inn á vefinn og ég vil bara á endingu þakka þeim Stefáni Magnússyni, Anni Ingimarsdóttur og Bryndísi Möllu Elídóttur og lögfræðinkonu Guðmundi Þór Guðmundsssyni, Ragnhildi Bendisdóttur og ekki síst Skúla Guðmundsssyni sem á veg á vanda af þessum texta öllum saman. Hann nánast kominn held ég langt í doktorsritgerðina með þessu grúski sínu fyrir okkur í þessum málum og gerir þetta svo vel og svo vil ég taka það fram að þetta hefur allt verið unnið í samráði og samvinnu með dómsmálaráðuneytinu og þetta bara afleiðingar af því að nú komið nýir tímar, kirkjan orðin sjálfstæð og þetta fylgir því bara að nú verið að klippa svona á naflastrenginn og það líka alveg barnsins tíma að vera með þessa starfandi nefnd, samráðsnefnd, en það alltaf hægt að biðja samtal við ríkisstjórn Íslands eða Alþingi. Það þarf ekki nein laga ákvæði þar En ég held og það vísa þessu bara til síðar umræðu, löggjafarnefnd mun taka þá málið fyrir á eftir og síðan göngum við frá því þegar við hittumst á eftir, en þá hef ég bara lokið máli mínu. Takk fyrir. Þá ætla ég að bera hérna til atkvæðagreiðslu hvort að málinu verði vísað til annarrar umræðu eins og það birtist á þingskjali nr. 62. Þeir sem því samþykkir gefa merki. Einhver á móti? Þá verður málinu vísað til annarrar umræðu. Lagt er til að málinu verði vísað til löggjafarnefndar. Þeir sem því samþykkir gefa merki. Einhver á móti? Þá verður málinu vísað til löggjafarnefndar. Drífa, ég ætla að gefa þér orðið aftur. Já, takk fyrir þetta. Nú þannig háttað að það komið hádegishlé og löggjafarnefnd mun taka til starfa þegar að formaður kallar hana saman. Það verður bara sérfundur á netinu og síðan legg ég til að við komum hingað saman 13:45. Má ég segja nokkuð? Steindór tekur til máls. Já, ég ætla þá að biðja löggjafarnefndina að koma saman hérna svona eittleytið og ég ætla að biðja Hermann að senda nýjan link út. Nei, það Anna. Við ætlum að senda Teams-link. Eða Teams-link, allt í lagi. Senda Teams-link út, Anna gerir það. Þið fáið þann Teams-link, það kemur inn á e-mailið til ykkur. Eins og þið þekkið, klukkan 1. Fundi frestað til 13:45.
Þar var slegið í klukku. Stofuklukka mín. Já, já, þannig. Stofufundur hjá Hermanni. Það var bara eitt slag. Það voru, nei. Ég er bara að bíða eftir að sé, streymi sé rest. Áttundi fundur er settur á kirkjuþingi 2020. Fyrir er tekið 37. mál til síðari umræðu. Það er nefndarálit á þingskjali 71 við tillögu til þingsályktunar brottfall ýmissa laga og réttarreglna er varða málefni þjóðkirkjunnar. Það er frá löggjafarnefnd og framsögumaður Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti. Þetta er nefndarálit á þingskjali 71 í tillögu til þingsályktunar brottfall ýmissa laga og réttarreglna er varða málefni þjóðkirkjunnar. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið. Nefndin tekur undir með flutningsmanni að mörg ákvæðina sem talin eru upp í málinu séu löngu úrelt og hafi samkvæmt tilgangi sínum verið efnd. Nefndin tekur einnig undir þá ábendingu í greinargerðinni að ef kirkjuþingsfulltrúar telji að eitthvað sé í þeim lagaákvæðum eða réttarreglum sem lagt er til að falli brott eigi heima í regluverki kirkjunnar, þá ætti það að vera í verkefni fyrir forseta þingsins og fastanefndir þess að koma slíku fyrir í starfsreglum kirkjuþings. Í umræðum málið kom fram að nauðsynlegt sé að varðveita þá kirkjusögu sem felst í þessu gömlu réttarheimildum. Löggjafarnefndin leggur áherslu á að það verði gert. Enn fremur leggur nefndin áherslu á að sveitarfélögum verði áfram skylt að leggja til ókeypis slóðir undir kirkjur og undanskilja þær gatnagerðargjaldi. Löggjafarnefndin leggur til að kirkjuþing samþykki málið á þingskjali 36. Þetta er reyndar áður á þingskjali 70. Nei, þetta á þingskjali 36 óbreytt. Já, óbreytt. Nei, þingskjali 62. Nei, þetta er 37. mál. Þetta er málið. Það er verið að leggja til að þetta mál verði samþykkt. Ok, og það undir þetta skrifa allir nefndarmenn. Já, orðið er laust 37. mál og nefndarálit frá löggjafarnefnd. Það er síðari umræða og orðið er laust. Ég er búinn að biðja orðið Drífa. Já, gjörðu svo vel, Hreinn Hákonarson tekur til máls. Forseti, ég vil bara lýsa því yfir að ég er samþykkur þessu máli, en ég vil líka bara árétta orð mín í morgun í sambandi við prestastefnuna, þessa gömlu og virðulegu stofnun. Því að það var frekar dræmt tekið í það að hún fengi máli til umsagnar og meðal annars tala krókaleiðir í því sambandi og nota þetta skemmtilega orð útideifa, að máli myndi lenda í útideifu. Ég talaði siðarsakir í þessu sambandi og vildi bara vekja athygli á aðkomu prestastefnunnar. Og ég býst við því að í öllu svona eðlilegu árferði þá hefði þetta verið lagt fyrir stefnuna. En ég geri mig grein fyrir því að svo verður náttúrulega ekki nema yrði kallað til Zoom-stefnu sem er sennilega tæknilega mögulegt en það er nú önnur saga. Og kannski hefði verið eðlilegt, ég veit ekki hvort það var gert, að gera prestafélaginu viðvart þetta mál, líka svona fyrir siðarsakir. En það kom fram í umræðinu að máli væri prestastefninu óviðkomandi og ég er ekki sammála því og það var meðal annars vitnað til laga stöðustjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar sem við erum ennþá undir í því sambandi.
En það var ekki vitnað nógu langt í þau ágætu lög, því að þar stendur nefnilega í 3. málsgrein 20. greinar samþykktir kenningarleg málefni, guðþjónustuhald, helgisiði, skírn, fermingu og altarisakramenti verða sæta umfjöllun prestastefnu áður en það hljóta afgreiðslu á kirkjuþingi. Það er nefnilega í þessu máli eins og þið sjáið þegar þið lesið listan, þá er verið að óska eftir því að Alþingi felli niður tilskipun fermingu og heimaskírn barna og fleira. Og ég veit að auðvitað að de facto er þetta úrelt, gerum við alveg grein fyrir því. En engu síður svona fyrir síðarsækjur á veirutíð, þá hefði þetta örugglega verið borið upp á prestastefnunni eða kynnt með einhverjum hætti. En ég segi, ég er ekki á móti málinu, ég styð þetta er auðvitað lagahreinsun, ég vildi bara benda á þetta og ég býst við að prestar skilja alveg að það haskar í þessu máli í ljósi þessar aðstæðna og flýtir getur svo sem verið varasamur, en þeir gefa eftir rétt sinn örugglega til umfjöllunar málið á prestastefnu, án þess að ég veit svo sem nokkuð það. En sem sé, ég vil bara koma fram að á þinginu, þessum fundi, að fyrir síðarsakir hefði verið gott að bera það upp á vettvangi þeirra stefnunar, en ekki verið kostu vegna þessa fordæmalausa ástands. Takk fyrir. Orðið er laust. Já, Kristján Björnsson tekur til máls. Já, forseti, það er bara örstutt að því að þetta er nú önnur umræða að þetta er alveg rétt hjá Hreini að það væri gott að geta það, að það hefur ákveðið að leggja ekki, þó að það væri kannski eðlilegt að þetta hefði farið fyrir preststefnu til kynningar, en það er bara textinn aðeins í ályktuninni að leggja áherslu á að sveitarfélögum verði áfram skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og safnaðarheimili. Og ég veit að þessu verður fylgt eftir með alveg réttu orðalagi, og að þetta er í lögum kirkjugarða. Þannig að það er spurning hvað þetta á að vera ítarlegt, en ég legg allavega, ég myndi vilja hafa bara fyrir söguna, halda safnaðarheimilunum inni, það eru sums staðar sérbyggingar og jafnvel á sérlóð. Þannig að bara gauka þess að ykkur og svo er annað að sum lög og tilskipanir eru vissulega úrelt en önnur hafa verið efnd samkvæmt tilgangi sínum. Það er og eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara, ég veit að þetta er kannski bara ártoganir en þetta á að vera vandað, þetta eru það mörg lög sem við erum fell út, annars bara takk. Er eitthvað sem vill taka til máls? Svo er ekki, þannig ég kemst á framsögumanni orðið. Já, takk fyrir Drífa. Það er ágætar ábendingar, ég veit ekki hvort það hægt að koma, einhverju aðeins. Já, það er ef við flettum upp í lögum þar sem þetta er nú prestakall og skipum prestakall og prófdæma, þá segir í 5. greininni sveitarfélögum kaupstað og kauptúna er skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og undanskilja það gatnagerðargjaldi. Það er ekkert minnst í lögum, núverandi lögum, á safnaðarheimili og það er spurning hvernig við getum lægt í þarna einu líka. Ég vissi ekkert vissum að þetta er bara náttúrulega alveg rétt hjá Kristjáni að flestallir eru farnir að mjög margir byggja safnaðarheimili og þau eru víða ekkert í kirkjunni sem þau víða sér. En það er ekki þessi lög Við erum bara að vísa í þessi lög. Við getum ekkert vísa í þessi lög, ok, menn á því, ok, þá er ég komin í 3 hringi og ég ætla ekki að ræða frá meira það. En
ég var nú á því áðan að í fyrir umræðu að prestastefnan ætti nú, ég nú samt á þeirri skoðun að tekur bara undir með hreinu að mörgu leyti. Því að þó svo að það sé verið að kveða í burtu þarna lög sem að löngu eru orðin úrelt, þá það nú svona siðamanna háttur að gera þetta svona, að láta prestastefnuna gera þetta en aðstæðurnar leyfa það ekki. Og það væri ágætt að vera hægt að koma því einhvers staðar fyrir hérna þess vegna það ekki gert. En hvað það þá leggir þetta bara í hendur þingsins til afgreiðslu? Já, síðari umræðu þá lokið og gengið til atkvæða 37. mál á þingskjali 62. Þeir sem geta samþykkt það, já, hvað þetta mjög málið? Það ekki 36? Jú, 37. mál á þingskjali 62. Það tillaga til þingsályktun brottfall ýmissa laga og réttarreglna varða málefni þjóðkirkjunnar. Þeir sem samþykkja málið gjörsum vel gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti? Svo ekki, þannig að það samþykkt samhljóða. Þá komið að því að við þurfum að kjósa varamann í yfirkjörstjórn þjóðkirkjunnar. Forsætisnefnd leggur til að í þessi varamaður verði Steinunn Jóhannesdóttir rithöfundur. Eru aðrar tillögur? Svo ekki, þannig að Steinunn Jóhannesdóttir rétt kjörinn varamaður í yfirkjörstjórn þjóðkirkjunnar. Og þá bara komið að lokum þessara funda og ég vil bara þakka ykkur fyrir góða fundarsetu og góðar umræður á fundinum, en vona samt að við getum hist á fundinum í mars og þá í eigin persónum án þess að vera í mynd, því að ég held að það verður aldrei, þingin verða aldrei eins ef við hittumst ekki. En það hægt að taka svona afmörkuð mál þar sem þarf ekki mjög mikla umræðu á svona Zoom-fundi og það hefur alveg skilað sér vel í dag. Það hafi kæra þakkir, ég segi 8. fundi slitið og kirkjuþingi frestað fram í mars.